Киэҥ куйаар киэлитэ үрүҥ күммүт ойон таҕыста, саҥа үүммүт күннэн күндү доҕоттор, эһиги саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэ тохсус күнэ Сэрэдэ устуудьуйаҕа Айта Константинова 2 чаас тухары эһини кытта бииргэ буолуоҕум. Быыс эрэ булларгыт биһини кытта бииргэ буолаарыҥ уонна отон бу түгэҥҥэ, бу кэмҥэ 2 чаас устата биһиэхэ олус элбэх ыалдьыттардаах буолуохпут. Устар бөлөхпүт биһиэхэ эмиэ олус элбэх сюжеттары бэлэмнээбиттэрэ. Онтон бүгүн аан дойдутааҕы сүрэх күнүн бэлиэтииллэр эбит. Онон биһиэхэ сүрэхпит саамай сүрүн органмыт буолар кардиологтары бу идэлээх бырааһынньыкпытынан эһиилини илиистиник эҕэрдэлиибит. Онтон историяны сэгэтэн көрөр үп буоллахха, 1984 сыллаахха БАМ арҕааҥы уонна илиҥҥи биригээдэлэрэ Куанда бөһүөлэгэр көрсүспүттэр. Бүтэһик көмүс тиһилик түһэриллибит эбит. Инньэ гынан 12 сыллаах тутуу түмүгэр БАМ икки учаастага холбоһон биир кэлим тимир суол буолбут. Онтон 2007 сыллаахха саха омугун иккис кэнгириэһэ ыытыллыбыт эбит. 444 делегат манна кыттыбыт. 2011 сыллаахха Арҕаа Хаандыга үрэҕэ туоруур 389 метрэлээх күргэ Томпо улууһугар аһыллыбыт эбит. Дьабарыкы хайа таас чоҕу хостуур сирин кытта улуус киинэ бигэ суолунан симнэнэрэ кыра хаалбыт эбии 34 километр суол тутуллуохтаах. Онтон күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый? Бүгүн олус дьаттан киһи Дьокуускай куорат олохтоохторо олус үөрбүт буолуохтаахтар. Сарсыарда тураат күн чаҕылыс тыкпытын көрөннөр сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт буолуохтаах. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 3-2 градус тымныы, күнүһүн 6-7. Илин эҥэргэ сарсыарда 3-2 градус сылаас, күнүһүн 6-8 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы уонна өссө эбии 3 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, күнүһүн 3-6. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 7-2 градус тымныы, күнүһүн 4 1 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 7-12 метр түргэннээх тыал үрүөҕэ. Күнүһүн 80 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Онтон билигин Дьокуускай куораппытыгар Саха сиригэр туох сонуннар баалларын информационнай сулууспа таһаарытын көрүөххэ. Эфирге сонуннар үтүө сарсыарданан. Саха сиригэр бастакытын кератопластика ньыматынан эпэрээссийэ оҥордулар. Фемтолазер көмөтүнэн Москваттан сакаастаммыт донор хараҕын бүрүөһүнүн киһиэхэ олортулар. Уустук эпэрээссийэни хирург Иннокентий Белолюбскай, анестезиолог быраас Валерия Фомина ыыттылар. Республикатааҕы офтальмологическай клиническай балыыһа сүрүн бырааһа Иван Луцкан эпэрээссийэ Саха сиригэр доруобуйа сылынан ылыллыбыт саҥа оборудование көмөтүнэн оҥоһуллубутун итиэннэ мантан ыла дьон-сэргэ республика таһыгар барбакка манна куоракка оҥорторор буолуохтара диэн иһитиннэрдэ. Офтальмология балыһата дьоҥҥо маннык өҥөнү оҥорорго лицензиялаах. Онтон республикатааҕы сүрэх ыарыытын эмтиир диспансер тутуута 76 бырыһыан ситтэ. Күн бүгүн манна 160 киһи үлэлиир. Кинилэр ис-тас үлэни ситэрэллэр, вентиляциянан тардаллар. Бөдөҥ саҥа балыһаҕа кардиология уонна реанимация салаата баар буолуохтара. 15 тыһыынча квадратный метр иэннээх диспансер 105 миэстэҕэ учуоттанан тутуллар. Эбийиэги дойду хаһанытыттан 4 аҥаар миллиард солкуобайы тыыран оҥороллор. Хотугу эргимтэ төрүт олохтоохторо кинилэр сирдэриттэн-уоттарыттан туһанар бизнес барыһыттан өлүүлэһиэхтээхтэр. Бу туһунан Хотугу форумҥа аҕыйах ахсааннаах төрүт омук ассоциациятын председателэ этэр. Кэлиҥҥи 10 сыл устата төрүт өй-санаа, үгэс, дьарык элбэх барыһы аҕалар. Онон интеллектуальнай бас билии аҕалар үбэ-харчыта омук туһатыгар эмиэ барыахтааҕын ыйаллар. Ол туһугар ханнык механизм, структура быраабы көмүскүүргэ туһаналларын өйдүөххэ наадатын этэллэр. Бүлүү оройуона Красноярскай кыраайтан биэһин төбө хороҕор муостаах аҕалла. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Племенной кыыллары иитии федеральнай программа чэрчитинэн Тыымпы кооператив сүөһүтэ хаҥаата. Тиэрдээччинэн Новотаежная диэн племенной хаһаайыстыба буолар. Санатахха, бу иннинэ Архангельскай областан Холмогор боруодалаах 1100 сүөһүнү Батамай хаһаайыстыбаҕа аҕалбыттара. Идэһэҕэ диэри өссө эрдэ, онон атыыга эт-ас аҕыйах. Дьокуускайга сибиэһэй эти дьон үксэ бааһынай ырыынагыттан атыылаһар. Манна Мэҥэ Хаҥаластан, Хаҥаластан, Чурапчыттан биирдилээн киллэрэн атыылыыллар. Ынах этин мээкэтиттэн, уҥуохтааҕыттан көрөн сыана ортотунан 5-9 мөһөөххө диэри халбаҥныыр. Маны сэргэ биирдилээн лааппыга убаһа этэ эмиэ баар. Килиэтин 9 мөһөөх солкуобайтан саҕалаан атыылыыллар. Эт атыыга тахсыан иннинэ хайаан да бэрэбиэркэни ааһар диэн эргинээччилэр этэллэр. Хороҕор Мэҥэттэн кэлэр, Хороттон Чурапчыттан кэлэр. Үчүгэй эттэр. Атаак элбэх эт кэллэ тоҥорон кэһэр, онтукабытын бу эрбэтэн. Саҥарда айаннаан иһэллэр бу Мэҥэ Хаҥаластан аҥайаннан. Сыана таһаамай кырата бес маһа биһан, хин биир анарааҥҥылар туохтуллар була, хин биир кыра сыанаа туттарбаттар, хин биир бэйэлэригэр эмиэ сүөһүлэригэр туохтуохтар был. Хас биирдии сүөһүнү бэрэбиэркэлээн баралаллар. Уонна барыта барны анализтаан иннээн баран биһиэхэ на продажу манна заключение берилди. Бүлүү куоратын үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатыгар хоккей куордун үөрүүлээх быһыыга майгыга арыйдылар. Ол аттыгар сыһыары спорт былаһаакката, араас эти-хаан эрчийэр тренажер таҥыллан турдулар. Онон саҥа үөрэх дьылын көрсө үөрэнээччилэр бэрт условия олохтонно. Мантан иннэ бу хоккей былаһааккатыгар оҕолор спорт атын көрүҥнэригэр эмиэ дьарыктаныахтара. Волейбол, баскетбол, футбол эмиэ манна буолуоҕа. Онтон улуустааҕы үөрэх управлениета хоккей көрүҥэ сайдарыгар оскуола коллективыгар көстүүмнэри бэлэх уунарын эттэ. Дьарыктанар оборудованиелары үөрэхтээһин национальнай бырайыак чэрчитинэн аҕаллылар. Биһиэхэ Бүлүүгэ хаһан даҕаны өссө хоккейный корт суох этэ. Үөрэн бөҕөбүт биһиэхэ оскуолатыгар хоккейный корт баар буолбутун иһин диэн. Снаряжениебыт соторунан баар буолуохтаах. Биһи эрэ буолбатах атын оскуола оҕолоро эмиэ элбэх буолан баран оонньуон сөптөр. Бу сотору Эмиэ күһүн, кыһын ыйым буоллаҕына, онно хоккейный корт буолла. Ону муус кутан ыйым, муус оҥорон ыйым баран хоккей оҥоруохпут. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Болҕомто киинигэр сылдьар биирдэлээхтэрбитигэр сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Күн устата эһиги саха телевидениетыгар сонуннары көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бэйэҕит сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Туох баар эһиги эҕэрдэлэргитин эмиэ быыс буларбыт эрэ ааҕыахпыт. Хас биирдии улууска билигин тэрээһин бөҕөтө буола турар буолуохтаах, онон эмиэ үллэстэргитигэр көрдөһөбүт. Дьэтун бүгүн биэриибит устата олус эмиэ интэриэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ол курдук бастакы ыалдьытынан Дьокуускайдааҕы республиканскай наркологическай диспансер психолога ыалдьыттыы кэлиэҕэ. Кини бу куһаҕан дьаллык утары сэрэтии үлэтин туһунан кэпсиэҕэ, чуолаан оҕолорбутун хайдах бу куһаҕан дьаллык утары сэрэтэрбитин кэпсиэҕэ-ипсиэҕэ. Ону таһынан бүгүн буоларын курдук юрист сүбэтэ эмиэ баар буолуоҕа Тихон Дарбинонтовка эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын эмиэ эрдэтинэ бэлэмнээн кини кэпсиир тиэмэтэ бу ипотека, кредит өттүгэр бу страховканы хайдах дьаһанабыт туһунан дьаһанарбыт туһунан кэпсиэҕэ. Онтон бүгүн санап эппиппит курдук сүрэх аан дойдуга сүрэх күнэ бэлиэтэнэр. Манна бу оттон биһиги сүрэхпит чөл буоларын туһугар туруулаһар кардиологтарга тон биир сүрүн бырааһынньык буолар, тэрээһин буолар. Кылгастык бу туһунан Афанасий Ануфриев бэлэмнээбит сюжетер көрүөххэ. Сүрэх күнүн эрдэ балаҕан ыйын бүтэһик өрөбүл күнүгэр бэлиэтиир эбит буоллахтарына, 2011 сылтан күн бүгүҥҥэ диэри балаҕан ыйын 29 күнүгэр бэлиэтииллэр. Историятын туһунан кылгастык кэпсиир эбит буоллаххына, 2012 сыллаахха сүрэх быраастара бүтүн аан дойдутааҕы конгресска сыл ахсын сүрэх ыарыытыттан 18 мөлүйүөн киһи суорума суолланар диэн бигэргэтэн эппиттэр. Ол кэнниттэн бүтүн аан дойдутааҕы сүрэх федерациятын көҕүлээһининэн дьоҥҥо-сэргэҕэ киһи бэйэтин сүрэҕин харыстыыра олоҕор улахан суолталааҕын быһааран биэрэр сыаллаах бу күн халандаарга киирбитэ. Онтон Арассыыйа иһинэн бу күн сыл ахсын сүрэх харыстабылын нэдиэлэтин арыйар күнүнэн буолар. Оскуола оҕолоругар анал уруоктар, ону таһынан улахан дьоҥҥо инсультаабыт киһини быһааран медицинскэй көмөнү оҥорорго анал үөрэхтэр ыытыллыахтара. Сүрэх биллэн турар күн ахсын 24 чаас тохтоло суох үлэлиир. Саамай наадалаах органмыт ыалдьыбатын туһугар быраастар субу курдук сүбэлэри биэрэллэр. Бастакынан, аһыыр аскытын көрүнүн. Углевод, ыһаарыламмыт ас, элбэх минньигэс, фастфуд киһи быарыгар уонна тымырыгар куһаҕаннык дьайаллар. Онтон сибээстээн киһи сүрэҕэ кэнникинэн ыалдьыан сөп эбит. Иккиһинэн, спордунан дьарыктанын. Сарсыардааҥҥы сэрээккэ киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Эккин-хааҥҥын улаханнык сылаппакка чэпчэки эрчиллииттэн саҕала. Үсүһүнэн, утуйар бириэмэҕин көрүн. Өр кэм сүгүн утуйбат киһи сүрэх ыарыытыттан ыалдьыан сөп. Суукка иһигэр киһи сэттэ аҕыс чаас хайаатар даҕаны утуйуохтаах. Киһэтин утуйуох иннинэ телевизор көрөрү, төлөпүөн туттары аччатын. Төрдүһүнэн, куһаҕан дьаллыкка ылларыман. Биллэн турар, арыгы, табах сүрэххэ эрэ буолбакка, киһи доруобуйатын туох баар органнарыгар куһаҕаннык дьайар. Онтон дьэ сүрэх туһунан аҕыйах чопчулары кытта билсиэххэйиҥ. Улахан киһи сүрэҕэ 300 граммҥа тэҥнэһэр эбит буоллаҕына, саҥа төрөөбүт кырачаан оҕо сүрэҕин ыйааһына 22 граммҥа тэҥнэһэр. Күллэххэ, үөрдэххэ киһи этигэр хаан эргиирэ сүрбэ бырыһыан түргэтиэн сөп. Кэрэ аҥар эр киһитээҕэр сүрэҕин тэбиитин ахсаана элбэх диэн учуонайдар тоһоҕолууллар. Тиһэҕэр доруобуйаҕытын харыстаан, спордунан дьарыктанын, куһаҕан дьаллыкка ылларыман диэн баҕа санаабытын этэ хаалабыт. Сулустар сүбэлэрин кэтиир-маныыр биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бу бириэмэҕитин хайдах гынан сөптөөхтүк аттарарга биһиги гороскоппут күүс-көмө буолуоҕа. Баһаалыста гороскопу көрүөххэ. Хой. Бу күн таптыыр киһин болҕомтотун ууран, тапталын биллэрэн долгутуон сөп диэн сулустарбыт билгэлииллэр. Оҕус. Хас да хайысханан үлэлиир кыах үөскүө. Онон сибээстээн түргэнник толкуйдуур, туттар-хаптар буол. Игирэлэр. Бэйэ дьыалатын арыйар гына бүгүн күүскэ толкуйдан. Ордук сатаабатын, кыайбатын-хоппотун бүгүн чэпчэкитик кыайтарыа. Араак. Кыра кыһалҕа аайы санааҕын түһэримэ, холку буол. Күн маҥнайгы аҥарыгар ыксыыр, ыгыллар түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Ол эрэн сулустарбыт бүгүн эн диэкилэр. Онон ылсыбыккын ыһыктыма. Хахай. Күннээҕи олох түбүктэриттэн чугас дьоҥҥун, доҕотторгун, атастаргын көрсөн, ирэ-хоро кэпсэтэн санааҕын сынньат. Кыыс. Бу күн ордук бэйэҕэ күүскэ эрэн. Олоххор киһи күүппэтэх өттүтүттэн эмискэ улахан уларыйыы киириэн сөп. Онтон төрүт куттаммакка эрэ саҥаттан саҥа үктэллэри дабайан ис. Ыйааһын. Олох суолун устун аргыый наллаан биир тэтиминэн хардыылаа. Саҥа үүммүт күҥҥэ бэйэҕин анализтанарга табыгастаах күн үүммүт. Скорпион. Бүгүн өй-санаа сааһылыы таарыйа ситэриллэ илик дьиэ үлэтин бүтэрэргэ дьулус. Күүстээх үлэ кэнниттэн сылайбыккын аһардар тустаах күҥҥүн сынньалаҥҥа анаа. Охчут. Бүгүн эппит тылларын хаһааҥҥытааҕар да сытыы буолуохтарын сөп. Онон тугу эмит саҥарыан иннинэ бэйэн искэр үчүгэйдик толкуйдан. Ону таһынан бүгүн дьон-сэргэ эппит санааларгын барытын өйдөөн, истэн көмө буолуохтарын сөп. Чубуку. Өр кэмнэргэ өйгө-санааҕа хаалар умнуллубат саҥа сонун билсии бүгүн соһуччу кэлиэн сөп. Ону таһынан харчы иэс биэрэртэн ордук сэрэхтээх буол. Күрүлгэн. Доҕотторун, атастарын көмөҕө наадыйар күннэрэ үүммүт. Саҥа үүммүт күҥҥэ сүбэ-ама биэрэртэн кыбыстыма диэн сулустарбыт билгэлииллэр. Балыктар. Былааннаабыт сыалын барыта туолан олоххо киирэригэр табыгастаах күн үүммүт. Урукку хомотолор бүгүн күөдьүйэн тахсан эккирэтэр түгэннэрэ баар буолуохтарын сөп. Бу нэдиэлэҕэ сыалгытын-соруккутун ситиһэн, үлэҕит, үөрэххит таһаарыылаах буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон бу студиябар миэхэ бастакы ыалдьытым олорор. Ол курдук, Дьокуускайдааҕы республиканскай наркологическай диспансер психолога Виталий Александрович Долгунов бу сарсыардаттан биһиэхэ куһаҕан дьаллык утары биһи хайдах охсуһабытый, хайдах сэрэтии үлэтин ыытабытый, чуолаан оҕолорго туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданна. Виталий Александрович, дьэ, бу иһин биир билигин оҕолор чуолаан Дьокуускай куорат уонна чугас эргинээҕи оскуолалар билигин дистанционнай үөрэххэ олороллор. Онно дьэ оҕолорбут көрүүтэ-истиитэ суох дьэ хайдах биһиги кинилэри харыстыыбыт, бу куһаҕан дьаллык утарыттан ылларар оҕолор эмиэ бааллар. Онто билиҥҥи кэмҥэ кыдьык дистанционнай обучение олох элбэх ходулааҕалла. Оҕобоно бэйэтэ бэйэтин көрүнэр, төрөппүт үлэлиир. Онтон кини баҕана күннээҕи режимин улаханнык тутуспат. Ол иһин баҕана игин араас дьаллыктарга киириитэ элбээтэ. Онто холобура кэтээн көрөр буоллахха туох биһиги туохха болҕомто ууруохтаахпытый? Хайдах кэтээн көрүөхтээхпитий? Ота хас биирдии киһи уларыйбытын. Онтон оҕо араас дьаллыкка киирбит буоллаҕына кини тутта-хапта сылдьара, бына урукку үчүгэй доҕотторуттан тэйиэҕин сөп. Эһиэхэ кис Ото дьоҥҥо элбэх буолуон сөп. Кэпсээбэт буолар, симик буолар, түүннэри Эбэтэр баҕана дьонугар эппэккэ бэйэтэ күүлэйдии баран хаалыаҕын сөп. Онтон холобура бу кинини холобура биһи кэтэн туппут эбит буоллахпытына, куһаан дьаллыкка ылларбытын туппут эбит буоллахпытына, биһиги аан бастаан төрөппүт хайдах быһыылаахтык кинини чөлүгэр аҕалыан сөбүй? Холобура аан бастаан тутуллубут буоллаҕына, де төрөппүт баҕана өйдөөн көрүөҕүн наада. Бу дьаллык кинилэргэ улахан содулааҕалар да суох дии. Кыдьа аҕалара элбэх буолла дии. Ол гынан баран хорох төрөппүттэр мөҕөн киирэн бараллар, бэйэлэриттэн тэйитэллэр, оннук түгэн суох буолуоҕун наада. Кини толкуйдуоҕун наада уонна специалистэргэ кэлэн кэпсэтиэҕин наада. Биһи специалистэрбит бары үлэлииллэр, үлэлээбиттэрэ ыраатта. Биһиэхэ сылдьар оҕолор кэнникинэн испэт, табахтаабат буолуохтарын сөп. Онтуката төрөппүт үлэтэ эмиэ биһиэхэ наада. Онтон оҕону иитиигэ төрөппүт туохха сыыһа оҥороруй? Онтон Холобура кэтээн көрөргүт буолуо, дьэ иһин биир үөрэтэргит буолуо. Туох сыыһаны оҥороруй диэн. Иитиигэ араас сыыһалары оҥоруоҕун сөп. Тоҕо диэтэххинэ төрөппүт билигин элбэх баҕайы үлэҕэ үлэлиир. Оччоҕуна кини бириэмэни тэҥҥэ ыыппат оҕону кытары. Уонна сиһилии кинини кытары кэпсэппэт. Сылайан кэлэр, бириэмэтэ суох буолар. Онто оҕоҕо игин араас гаджеттары биэрэн бараннар внимание уурбакка эмиэ сылдьыахтарын сөп. На самом Онтон маннык этин көрөр буоллаххына, кини сиһилии кэпсэтэргэ үөрэниэҕин наада оҕо. Холобура, төрөппүт бэйэтин аһаҕастык көрдөрөр буоллаҕына уонна холобура үөрүүтүн, хомойуутун эрдэттэн кэпсиир буоллаҕына, оҕо киниттэн көрөн үөрэнэр. Оҕо аан бастаан үөрэҕин ылааһына дьиэ кэргэн буолар. Сөп, отон эһиги түгэҥҥитигэр төрөппүт оҕотун кытта кэлэн консультацияны ылааччы да? Аха, биһиэхэ төрөппүттэр кэлэллэр. Холобура табаахтаабыт түгэн буолбут буоллаҕына, эбэтэ аргы испитин билбит буоллахтарына биһиэхэ төрөппүттэр кэлэллэр. Бэйэлэрэ сылдьаллар. Биһиэхэ хас биирдии оҕо баҕана анонимно сылдьар. Тоҕо диэтэххинэ кини иннитин биһиги хайдах даҕаны алдьатыа суохтаахпыт. Ол хас биирдии оҕобону анонимно биһигитинэн через бары. Биһиги услугаларбыт диэн бана психологтар консультациялара, наркологтар сүбэлэрэ. Онтон оҕо хим биир бу тулалыыр эйгэтиттэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Кини тоҕо бу куһаҕан компанияҕа, куһаҕан доҕоттору кытта бодуруһара буолуо дии саныыгытый? Онтон оҕо улаатар кэмигэр маннык 13-14 сааһын туоларын диэки кини бана атын интэриэстээх буолар. Холобура бана TikTok приложениялар, ол бу араастар киниэхэ сиһилии кэпсииллэр, ону кини бэйэтэ холонуоҕун баҕарар буоллаа дии. Эмиэ улахан киһи курдук сананыаҕын баҕарар. Ол иһин бана оҕо холобура симик буоллаҕына, кини хатаан онтон маннык онон-манан дьарыгырар оҕолорго хатаан тиийбэт. Үчүгэй үчүгэй онто көрүҥнэринэн дьарыгырарга ол иһин кини бана ханнык ылар компанияҕа тиксиэҕин сөп. Мин эмиэ ону сатыыбын, мин эмиэ кини курдук буолуохпун баҕарабын да диир оҕолор бааллара буолуо дии. Уна эбэтэр тууйуллан баран сылдьар оҕолор эмиэ оннукка ыллараллара буолуо. Оҕо самооценкатыттан тутулуктаах үгүс. Оҕо эбэһээт бана ханнык эрэ компания тиксиэҕин наада, ол иһин ханнык компания ыларга. Ото куһаҕан компания диир буоллаххына дии, тоҕо кинилэр ылалларый атын оҕолор. Тоҕо диэтэххинэ оҕотох киһи эппиэттиирэ, буруй утары дии. Киниэхэ ыархан буоллаҕа дии. Төһөннөн элбэх киһини хутуйар, оччонон эппиэтинэһи кыра диэн. Үгүс төрөппүттэр билигин бу көрө олороннор ханна биһиги тиийэн билсиэхпитин сөбүй диэн эмиэ ыйыппыт буолуохтаахтар. Биһиэхэ биһиэхэ кэлэн билсиһиэххитин сөп. Биһигэ автодорожная 38 барбыт. Уонна телефон 33 15 49. Сөп. Тэрилтэҕит ааттаах дуо? Онто биһиэнэ Дьокуускайдааҕы республиканскай наркологическай диспансер. Интернетка Биһиэхэ сайтпыт баар. Сайтпыт баар. Онтон бу ил бына саҥа сайт аһыллыахтаах психологическай көмө диэн. Бу манна брошюра тутан олороҕун дии. Бу холобура иһин биир туох эрэ үлэтэ ыытыллара буолуо дии. Туох эрэ нэдиэлэтэ игин диэн бар буолааччы. Биһиги хас биирдии оскуоланы кытары кинилэр психологтарын уонна социальнай үлэһиттэрин кытары чуолаан үлэлэһэбит. Уонна трезвость группалары кытары эмиэ үлэлэһэбит. Төрөппүттэргэ хас биирдии төрөппүккэ кылааһына чаастарга эмиэ сылдьабыт, лекция ааҕабыт. Онтон кэтээн көрүүгүтүнэн бу холобура оҕолор куһаҕан дьаллыкка ылларыылара хайдаҕый статистиката? Онтон статистиканы маннык Онтон холоон көрдөххүнэ билигин оҕолор дьарыктара элбэхти. Ол гынан эми уруккутун буоларын курдук хас биирдии көлүөнэ баҕана аҕыйах оҕото эмиэ туора барар. Онтуката баҕана ото отут бырыһыан диэтэххинэ наһаа элбэх буолуо дии где-то баҕана отут кыра буолуо. Ол гынан баран эмиэ холобура биир дьаллыкка киирбит оҕо атын тулалыы сылдьар оҕолору эмиэ сутуйуоҕун сөп. Сөп, дьэ Виталий Александрович бу сырда кэлэҥҥин быһаарбыккар, кэпсээбиккэр махтал буоллун. Чөл туруктаах, чөл олоҕу тутуһар оҕолор өссө даҕаны элбии турдуннар диэн баҕа санаабытын этэбит. Онтон чөл туруктаах буоларга биһиги эппитин-сииммитин хайаан даҕаны эрчийиэхтээхпит. Эти сиини чэбдигирдэр эрээккэни көрүөххэ. Доброе утро, друзья! Меня зовут Александра, я фитнес-тренер спортивного клуба «Стафит», и сегодня я предлагаю вам тренировку для всего тела. Поехали! На этом наша тренировка закончена. Всем отличного дня. Любите спорт! Александра Васильеваҕа биһиэхэ эрчиллиилэри көрдөрбүтүгэр махтал буоллун. Бу курдук чөл туруктаах, хамсанан-имсэнэн, хааны эргитэн эһиги күҥҥүт өссө ордук ситиһиилээх буоллун. Онтон билигин тэттик сонуннарга тохтуубут. Республика олохтоохторо материальнай балаһыанньаларыгар сыана быстылар. Бу туһунан аһаҕас социология телеграм-канал иһитиннэрэр. Ол курдук, үбү-харчыны ыйытынньыкка кыттыбыт нэһилиэнньэ 12% аһыыр аска кэмчилиир эбит, 32% саҥа таҥас атыылаһартан туттунар, 34% саҥа телевизор, холодильник, мебель атыылаһаары ыарырҕатар. 20% массыына атыылаһар кыаҕа суох эбит, онтон 2%-а саҥаны тугу баҕарар атыылаһарга бэйэтин хааччахтаабат эбит. Дьэ бу аһаҕас материальнай балаһыанньаларыгар бу сыана быспыттарын туһунан телеграм-каналга таһаардылар. Манна оттон ханнык бырыһыаҥҥа эһиги киирсэргитин эмиэ тургутан көрүөххүтүн сөп. Кытай Чухай куоратыгар судаарыстыбыннай тутар корпорация 112 миэстэлээх сэттэ мэндиэмэннээх отели баара-суоҕа 12 күн иһигэр туппут. Бу тутуу модульнай технология көмөтүнэн олоххо киирдэ. Отель эркиннэрэ, ол эбэтэр модуллара собуокка быһыллан оҥоһуллар. Ол кэннэ тутуллуохтаах сиригэр ыскаабы хомуйар курдук аа-дьуо оттон бу тутан таһаарбыттарын видеоҕа көрөбүт. Олус түргэнник 12 сөкүүндэ иһигэр дьэ тутуллубут курдук арай көрдөхпүтүнэ. Дьэ маны этэн эрдэхтэрэ тэллэй курдук үүнэр дьиэлэр диэн. Онтон Бразилия олохтооҕо 23 саастаах Амарилда Силва Филью массыына быраҕыллыбыт көлүөһэлэриттэн ыттарга уонна куоскаларга анаан ороннорун ортуур эбит. Бөх буолуҕунааҕар туһаҕа таххан дьэ бу үчүгэй баайдык куоскаларга уонна ыттарга дьиэ бу оҥорор эбит. Бүгүн күҥҥэ Амарилда алта тыһыынчаттан тахса орону оҥорбут. Аһыныгас сүрэхтээх, амарах сүрэхтээх Амарилда дьэ бу курдук олус өйдүк өссө кырааскалаан ыттарга, кустарга үчүгэй баай дьиэ оҥорор эбит. Японияҕа Шибазакура диэн сибэккиилээх саад туристар саамай сөбүлээн сылдьар сирдэринэн биллэр. Бу саады Куроки диэн кэргэнниилэр төрүттээбиттэр, оттон саад үөскээбит историята дьиҥинэн маннык. Ол курдук господин Куроки ойоҕо эмискэ көрбөт буолбут, онтон сылтаан улаханнык санааҕа баттаппыт. Кини санаатын көтөҕөөрү, чугас киһитин үөрдээри ойоҕо сөбүлүүр сибэккитин сытын ыларын туһугар икки сыл устата тыһыынчаттан тахса сибэккини үүннэрбит. Инньэ гынан Куроки ойоҕун настырыанньатын биллэрдик көтөхпүт уонна кэлин бу, бу саад туристар сөбүлээн сылдьар сирдэрэ буолбут. Олус үчүгэй, маннык бүтүннүү олус элбэх сибэккини олордон, дьэ кычыктаҕаны киһи сөҕө, сөҕөр, махтайар туристар сынньанар сирдэрэ буолбут. Онтон дьэ 994 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бэйэҕит бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ. Аҕыйах эҕэрдэни ааҕа охсуохха. Күндү балтыбытын, эдьиийбитин күн сирин көрбүт күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кил масты кытаанах доруобуйа, тиит масты кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥэр дьоллоох олоҕу, уостубат тапталы санаан хоту барта табыллан истэн эҕэрдэни кытта Ганя, Данил, Венедикт, Анастасия Дьячковскайдар. Дьэ манна хаартыска кэлбит, аны көрүөхпүт. Үөһээ Бүлүү Өргүөтүгэр олорор саамай мааны тапталлаах балтыбытын, эдьиийбитин Наталья Егоровнаны олоҕун биир кэрэ-бэлиэ күнүнэн төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай, куруук үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт, таптыыбыт, ахтабыт, күүскэ-күүскэ сыллыыбыт. Эҕэрдэни кытта Тааттаттан, Үөһээ Бүлүүттэн аймахтарыҥ, дорооболоруҥ, таптыыр сиэммин Павлова Катюшаны 15 сааһын туолбут төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ диэбиттэр доруобай, дьоллоох буол. Эбээҥ Александра Алексеевна Дьокуускайтан эҕэрдэтин ыыппыт. Олус үчүгэй дьэ бүгүн төрөөбүт күннээх биһиги көрөөччүлэрбитин эмиэ биһиги устар бөлөхпүт аатыттан эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Бэлэх гынан бэриллибит чаҕыл күннээх, чэмэлэччи көрбүт чэгиэн тыына чөл турукка киллэрдин. Дьокуускай куорат олохтоохторугар бүгүн күн чаҕылыччы тыгар, онтон сорох улуустарга, сорох сорох улуустарга, дэриэбинэлэргэ хайдах күн турарый эмиэ ону үллэстээриҥ WhatsApp-пытыгар, онтон билигин күн-дьыл туруга хайдаҕын билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 3-2 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус сылаас. Илин эҥэргэ сарсыарда 3 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 6-8 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы уонна 3 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 3 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 1 градус тымныы, күнүһүн 1-6 градус сылаас. Халыма Индигиир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 7-2 градус тымныы, күнүһүн 4-1 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 6-4 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 1 градус тымныы салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ күүһүрэр түгэнигэр 7 12 градус ой 12 градус 2 сантиметр түргэннээх тыаллаах буолуо күнүһүн 8-10 градус сылаас буолуо диэн эрэнэрэллэр. Онтон республика сонуннарыгар туох интэриэһинэй буолбутун билигин информационнай сулууспа кэпсиир. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсарданан. Госдумаҕа бары региоҥҥа үлэлиир үрдүкү дуоһунастаахтары субъект баһылыга диэн ааттыыр туһунан сокуон барылын киллэрдилэр. Бу туһунан суруналыыстарга Федерация Сэбиэтин Конституционнай сокуоҥҥа уонна судаарыстыбаннай тутууга кэмитиэтин салайааччыта Андрей Клишас иһитиннэрдэ. Сокуон барылыгар сурулларынан субъектар судаарыстыбаннай салалталара биир тэҥ уопсай ааттаныахтаахтар. Ол курдук Российскай Федерация субъегын баһылыга уонна бырабыыталыстыба диэн ыйыллар. Ол гынан баран национальнай үгэскэ биитэр историяҕа олоҕуран регион баһылыгын аатыгар эбэн биэрии киириэн сөп. Дойду президенэ Владимир Путин үөрэх министерствотыгар учуутал хамнаһын ааҕыыга идэ таһымын үрдэтии национальнай тиһигин учуоттуурга сорудахтаата. Ону тэҥэ орто оскуола программатыгар Бүтүн Россиятааҕы театральнай, спортивнай уонна технологическай конкурстары киллэрэргэ тиһигин быспакка ыытарга эттэ. Онуоха тустаах ведомство уонна регионнар салалталара субсидияны түмэргэ варианнары тобулуохтаахтар. Эпиэт балаһыанньа уустугуран Дьокуускай куорат оскуолалара тастан үөрэххэ көспүттэрэ. Бу иннинэ сорох дьарык тохтуу сылдьыбыт буоллаҕына, билигин бары предметтэр уонна дьарыктар онлайн ньыманан ыытыллаллар. Холобура, физкультура да, уруһуй да уруоктара Zoom платформаҕа бараллар. Учууталлара дьиэҕэ сорудаҕа бэрэбиэркэлииргэ туспа бөлөх тэринэн хонтуруоллууллар, онтон оҕо үөрэх кэмигэр оскуолаҕа курдук сананарыгар уһуйааччылар кылаас иһиттэн быһа холбоноллор. Санатахха, дистанционнай үөрэх алтынньы ахсыс күнүгэр диэри салҕаныаҕа. Очнай үөрэхтээһинтэн графига кыдьык уларыйда. Ол курдук уроктар буолаллар 30 мүнүүтэ, уроктар иккардылагар переменалары 20 мүнүүтэлээх буоллулар. Уонна эбии үөрэхтээһиннэргэ мэһэйдээбэт гына билигин бука уроктары барытын бастакы сменаҕа көһөрдүбүт. Биһиги онтон дьиэҕэ үлэлэри төһө кыалларынан кыччата сатыыбыт. Оҕолор урокка бэлэмнэнииллэригэр компьютерга олороллоро аччыырын туһугар. Горнай Бэс күөлүгэр бүгүҥҥүттэн күн ахсын иккилии-үстүү олорор дьиэлэри үлэҕэ киллэрэн иһиэхтэрэ. Дьиэлэри болдьоҕор булгуччу киллэриэхтээхпит диэн бырабыыталыстыба чилиэттэрэ иһитиннэрэллэр. Олохтоохтор тутуу былаһааккатыгар сылдьан барытын кэтииллэр, көрөллөр, нэһилиэккэ өссө учаастактарга олбуор оҥороллор, суолу тупсараллар. Ирбэт тоҥноох Саха сирин киэҥ нэлэмэн сирэ түөрдүн бырыһыана климат сылыйыытыттан сылтаан улаханнык оҕустарар кутталлаах. Мантан хайдах харыстанабыт уонна олоҕу-дьаһаҕы үлэни хайдах тэринэбит? Бу сытыы боппуруоһу бөдөҥ учуонайдар Хотугу форум иитинэн буолбут төгүрүк остуолга дьүүллэстилэр. Климаты үөрэтээччилэр кэтээн көрбүттэринэн Арктика эргин айылҕа аан дойдутааҕар икки уонна икки аҥаар төгүл түргэнник сылыйан ирэн иһэр. Итинтэн сылтаан улахан аппалар үөскүүллэр, тутуу сиҥнэр, суол алдьанар быстар. Бу экономиканы биллэрдик атахтыыр. Холобур, дьиэни-уоту тутуу ночоото билигин 77 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр буоллаҕына, 2005 сылга 5-7 триллион буолуон сөп. Ол иһин дьиэни-уоту тутууга уонна суолу-ииһи оҥорууга климат уларыйыытыгар сөп түбэһэр саҥа ньыма туһаныллыахтаах. Ирбэт тоҥмут ханна ордук реакциялыырый? Өптөөн буоллаҕына холобур ол реакциялыыр сиригэр ол улахан адьаны кээһэни олох көрүллүбэт. Өптө бастаан итинник районирование оҥоруохтаахпыт өптө. Ону оҥорбокко сылдьаммыт үрдүттэн хайдах биһиги халлаан халыйда да уонна бүтүннүү бу маннык дьаһанаҕат диэн этэр кыахпыт суох. Өптө итини оҥоро иликпит. Онтон буллаҕына итини оҥорбуппут кэннэ хас биирдии зонаҕа мерзлотная зонаҕа мууһуттан тутулуктаах, Иранна мууһуттан тутулуктаах. Ону буоллаҕына хайдах регламеннаах биһиги дьаһаныахтаахпыт диэн. Вот ити улахан вопрос. Судаарыстыбаннас күнүн чэрчитинэн хомус аан дойдутааҕы түмэлигэр уонна киинигэр саха хомустарын каталогун бастакы туома сүрэхтэннэ. Кинигэ икки сыл кэриҥэ талыллан күн сирин көрдө. Философскай наука доктора Андрей Савинов үлэ үрдүк таһымнааҕын бэлиэтээтэ. Каталог Алексей Кулаковскай хомус хоһоонугар эппит санаатын олоххо киллэрии быһыытынан сыаналаан кэлэр сылга Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэтигэр түһэрэргэ этии киллэрдэ. Бу күн өссө араас сылларга тахсыталаабыт каталогтары көрдөрөр быыстапка турда. Сонун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Паралимпиада бронза призера кыра харахтаах Степанида Артахинова бу күннэргэ дойдутугар кэлэн дуоһуйа, астына, сынньана сылдьар. Онтон сантар буоллахха, Рио-де-Жанейроҕа ыытыллыбыт Паралимпиадаҕа Арассыыйа спортсменнарын киллэрбэтэхтэрэ, онон Токио түһүлгэтэ паралимпиецтарга күүтүүлээх буолла. Уонча сыл буолан баран, биирдэ күрэхтэһии туонатыгар таҕыстылар. Степаниданы кытта Нюргиана Егорова көрсөн кэпсэттэ. Привет! Кир. Россия спордун үтүөлээх маастара Степанида Артахинова икки паралимпиадаттан боруонса мэтээли ылыар диэри кини ситиспит ситиһиитэ, спортивнай олоҕун кыайыыта-хотуута барыта бу курдук дьиэтигэр ситиһии муннугар ыйанан көрдөрүүгэ турар. Холобур, дьэ кини бастакы мэтээлин 2010 сыллаахха Дьобуруопа чемпионатыттан аҕалбыт, онтон ылата бу туох баар кыттыбыт күрэхтэһиитэ, кини кыайыыта-хотуута субу курдук барыта көрдөрүүгэ турар. Холобур, дьэ бу Россия чемпионатын ылан көрөр эбит буоллахха, киһи илиитигэр Хубу курдук ыйаан көрдөҕүнэ балтараа киилэҕэ тиийиэн сөп диэн манна бу бэйкердер баһаардыбыт. Оннотон бу үс бириистээх миэстэ мэтээллэрин барытын ыйааһыҥҥа ылан ыйыырбыт эбитэ буоллар, арааһа үс киилэни куоһарыа эбитэ буолуо. Степанида Лондон Олимпиадатын кэнниттэн тохтоло суох ыта сылдьар биир да официальнай старды көтүтэ илик. Киһи соһуйуох хас кыттыбыт күрэхтэһиититтэн барытыттан мэтээллээх эргилиннэ. Кубок Европы, Кубки мира. Саамай күүтүүлээх күрэхтэһии биллэн турар Паралимпиада. Аат ааттаахтары суон сурахтаахтары кытта күөн көрсүүнү паралимпиецтар оруобуна тоҕус сыл күүттүлэр. Медалим бэйэтэ даҕаны ыарахан дии. Онно суола эмиэ ыарахан этэ. Биһи тоҕус сылы быһа бэлэмнэммиппит Паралимпиадаҕа тиийээри. Онно бэйэм даҕаны уже маны линияҕа турукпар дылы итэҕэйбэт этим. Мин бу дьэ кыттан эрэбин диэн һэр. Онтон те хүрбэ хэттис августка уже свисток таһаабыта. Ол онно дьэ линиябар турбутум, бастакы выстрелбын оҥордум, онно дьэ кырдьык бу онньуулар буоллулар дии санаабытым. Хамсыгынан ирдэбили кытаанахтык тутуспуттар күн ахсын анализ туттарбыттар. Степанида Паралимпиада үрдүк таһымҥа ааспытын, аһылык өлгөмүн минньигэһин бэлиэтиир. Түөрт хостоох квартираҕа олорбуттар, били интернети бараабыт хортуон ороҥҥо утуйбуттар. Кытаанах оҕус гынан баран то биир ылайар эбит. Биһиэнэ онча хонно хоммуппутун кэннэ уже ороммут хайдан барбыт этэ. Аны баҕар миэннэрэ хайдыбыта буолуо диэн созекам кэнин көрбүтүм эбиэн это состояниета. Владимир Путины кытта көрсүһүү балаҕан ыйын уон төрдүс күнүгэр буолуохтааҕын уон үһүс чыһылаҕа көһөрбүттэр. Ол күн Степанида төрөөбүт күнэ түбэһэн президенттэн бэлэх туппута. Биһи ол интеризоляцияҕа олордохпут дии. Ону ханыр этим торт игин хиэбэппин да бу аатар төрөөбүт күммэр диэн. Ону хата уон үһүс диэбиттэригэр үөрбүтүм аҕай. Онно Кремльга ол тиийбиппитигэр бастаан помощник президента биһитин кытта көрсүбүтэ. Онтон ол кэнниттэн уопсай биһи президеммит Владимир Владимировичтыын көрсүһүү буолбута. И онно миигин төрөөбүт күннээх эрдэлээбитэ. Валентин Юдашкин киэнэ платок бэрэхтээтилэр онно. Оннук этэ хаҥа тахсыбыта, онно тылын этэн хаҕалаабытын кэннэ сообщениелар кэлэн барбыттара телефоннарга. Оттон хорохтор көрбүт этилэр, ха, били көрөн бараннар миэхэ кэллэ эгин дии, маны эттэхтэрэ эгин дии, онно оннук уже по очереди бары көрө олорбуттара. Массыынаны аха эмиэ биэриэхтээхтэр. Степанида Артахинова Паралимпиадаттан иккис боруонсатын аҕалла. Мэтээли дьоппуоннар түөрт сыл устата аҕыс тонна электрониканы туттаран оҥорон таһаарбыттар. Ыйааһына да тос курдук. Паралимпиада мэтээлин түөскэ кэтэр чиэс үгүс сыллаах сыралаах үлэттэн, дьаныардаах дьарыктан, кыайыыга дьулуһууттан, киһи бэйэтин бэйэтэ кыайыытыттан тахсар. Ол сырата сылбата. Бу киилэ аҥара ыйааһыннаах мэтээлгэ олоҕун устатын тухары үрдүк ситиһиитин туоһулуур наҕараада буолан, дьиэтигэр баар ситиһии муннугар дьоһун миэстэни ылан туруо буоллаҕа. Ульяна Егорова, Андрей Сивцев, Саҥа күн. Үөрэхтээһин национальнай бырайыак олоххо киириэҕиттэн тыа сирин оскуолалара сайдыы суолугар үктэннилэр. Ол курдук үөрэх хаачыстыбата үрдүүрүгэр, эргиччи сайдыылаах ыччаты иитэн-үөрэтэн таһааралларыгар точка роста кииннэрэ, спортивнай былаһааккалар үлэҕэ киирдилэр. Онтон Бүлүү улууһугар дьэ үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар хоккейнай корт үлэҕэ киирбит. Бу туһунан Александра Хабычарова кэпсиир. Үөрэхтээһин федеральнай национальнай бырайыак иитинэн Бүлүү куоратын үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатыгар хоккей корда үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Ону сэргэ манна сыһыары спортивнай площадка, тренажердар эмиэ таҥыллан турдулар. Бу площадка уратыта диэн кини хоккейнай площадка буолар кыахтаах. Вот бу бастакынан биһиги Саха Республикатыгар оскуолаларга маннык площадканы арыйдыбыт. Бу тэрээһин барыта нацпроект образование чэрчитинэн буола турар. Биһиги 2024 сылга дылы хас биирдии республика тыа сиригэр баар оскуолаларыгар бүттүүн точки роста арыйыахтаахпыт. Оннук точка роста бу оскуолаҕа эмиэ баар. Бу олус кэрэхсэбиллээх, инникилээх дьыала. Биһиги оҕолорбут үөрэхтэрэ хаачыстыбата тупсарыгар вот сыаллаах-соруктаах үлэ түмүгэ буолар. Саҥалыы информационнай технологияны оҕолор баһылыылларыгар компьютернай класстары арыйар туһунан эмиэ бу нацпроект образование чэрчитинэн быйыл сөбүлэн түһэрсэн үөрүүлээх сонунна. Саҥа үөрэх дьылын көрсө оҕо эт-хаан өттүнэн сайдарыгар үчүгэй усулуобуйа олохтонно. Мантан иннэ бу хоккей былаһааккатыгар оҕолор дьыл кэминэн спорт атын көрүҥнэригэр эмиэ дьарыктаныахтара. Ол курдук волейбол, баскетбол, футбол манна буолуоҕа. Биһиэхэ Бүлүүгэ хаһан даҕаны өссө хоккейнай корт суох этэ. Үөрэн бөҕөбүт биһиэхэ оскуолатыгар хоккейнай корт баар буолбутун иһин диэн. Снаряжениебыт соторунан баар буолуохтаах. Биһи эрэ буолбатах, атын оскуола оҕолоро эмиэ элбэх буолан баран оонньуон сөптөр. Бу сотору эмиэ күһүн, кыһын ыйын буоллаҕына, онно хоккейнай корт буолла. Ону муус кутан ыйын, муус оҥорон ыйын баран хоккей оҥоруохпут. Үөрүүлээх күн улуустааҕы үөрэх управлениета хоккей көрүҥэ сайдарыгар үөрэнээччилэргэ, оскуола коллективыгар ситиһиилэри баҕаран туран кэмпилиэк көстүүмнэри бэлэх уунна. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, бу күннэргэ үөрэхтээһин национальнай бырайыак иитинэн Бүлүү улууһун түөрт оскуолатыгар өссө естественнай науканы чиҥэтэн үөрэтиигэ «Точка роста» кииннэрэ арылынна. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Ити курдук киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр өссө ити курдук сайдыылаах оскуолалар элбии туралларыгар баҕарабыт. Дьэ, оттон ити курдук сайдыылаах оскуолаларга үөрэммит оҕо биллэн турар инники кэнэҕэс кэмигэр сайдыылаах, үөрэхтээх киһи буола улаатар. WhatsApp нүөмэрбитигэр илдьиттэр кэлэллэр. Тапталлаах сиэммитин Эрчим Гороховы бүгүн төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт барыга бары дьолҕурдаах буолулаатаргар чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы сырылаччы сыллыыбыт. Мырылаттан Эбээ Марфа, Эһээ Слава диэн истиҥ, наһаа үчүгэй эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Күндү тапталлаах саҥаспытын Анаабыртан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕун Анна Александровна Гольдерованы 85 сааскын томточчу туолбут үөрүүлээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Кийииппитин Оргуот олохтооҕо Анисия Кузьминична Гольдерованы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбитэр баҕарабыт ыстаал доруобуйаны өссө да уһуннук дьоллоохтук олороргор олус күүскэ сыллыыбыт Дьокуускайтан, Миирнэйтэн, Сунтаартан, Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Ороһуттан бары-бары Гольдеровтар диэн эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Үөһээ Бүлүүгэ олорор уолбун Ильин Владигы бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүнэн төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары үтүөнү, кэрэни, дьоллоох доруобай буол ситиһиини таптыыбын ийэҥ диэбит. Онтон дьэ бу сонуннары, кэлиҥҥи сонуннары ырытан көрөр буоллахха, Кындыкаан хамаандата бизнесмен Юсаку Мадзева куукуланы салгыы ыйга ыытарыгар Япония посолугар Киохиса Кодзукига биэрдилэр. Бу туһунан бырайыак пресс-сулууспата иһитиннэрэр түмсүү бэрэстэбиитэллэрэ куукуланы 2021 сыл ахсынньытыгар ыйга көтүтүөхтэрэ. Япония миллиардерыгар тиксэригэр тиксэрэригэр көрдөстүлэр. Куукулабытын куйаарга илдьэ көтүөҕэ диэн эрэнэн туран ыыттыбыт. Бу олохтоох хотугу норуоттар ааттарыттан аан дойдуга Кындыкаан соругун иһитиннэриэхпитин баҕарабыт диэтэ Арктика тылын экологията алын научнай үлэһитэ Борис Осипов. Дьэ кырдьык даҕаны бу Кындыкаан куукула үөһэ ыйга көттөҕүнэ эмиэ улахан ситиһии буолуоҕа. Ити курдук оттон бэйэҕит илдьитэргитин эмиэ ыыталааҥ, сонуннаргытын ыыталааҥ, хайдах күн-дьыл турарый, улуустарга уонна оттон туох тэрээһиннэр буолалларый, бу көрдүбүт Үөһээ Бүлүүгэ олус үчүгэй маннык хоккейнай куортаах оскуола арыллыбыт эбит. Баҕар эһиэхэ эмиэ интэриэһинэй сонун баар буолуоҕа. Владигы бүгүн үөрүүлээх аанньалын күнүнэн Үөһээ Бүлүү оҥхойуттан эҕэрдэ диэбиттэр. Аха, дьэ бу курдук өссө даҕаны элбэх илдьиттэр кэлэ тураллар. Онтон Саха Республикатын киэн туттар чулуу ырыаһыта ырыа айааччыта Аркадий Михайлович Алексеев салайар эдэр талааннары өйүүр саха эстрадатын күүскэ сайыннарбыт Дайар сахалар айар бөлөх быйыл өрөгөйдөөх үбүлүөйэ. Бу туһунан Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетер көрүөххэ. Саха Республикатын народнай артыыһа Аркадий Алексеев салайар Дайар сахалар айар устуудьуйата быйыл тэриллибитэ 30 сылын үөрүүлээхтик бэлиэтээри сылдьар. Бу сыллар усталарыгар ытык киһибит Аркадий Михайлович уһуйуутунан такайыытынан күүстээх өйөбүлүнэн бииртэн биир ааттаах-суоллаах ырыаһыт улахан сыанаҕа тахсан бар дьон тапталын ылбыта. Ол хаҕана эстрада диэн саха эригэр өйдөбүл да хуаты. Ол үөрэн айдаммын дьэ ол арахпаккабын аан дойду ааттаахтарын барыларын көрбүтүм. Холобура, Дакс Дакс диэн японскай ансамбль, уонна американецтар, поляктар, социалистическай государстволар. Мин грузиннары уонна ордук поляктары сөбүлүү көрбүтүм. Горькай аатынан паркаҕа биэһин хачин төлөөтүн донно киирээн, онно онтон арахпат этим. 1990 сылтан саҕалаан номнуо Дайар сахалар диэн ааттаах туспа айар бөлөх тэриллэн бэрт ситиһиилээхтик үлэтин саҕалыыр. Олор ахсааннарыгар Раиса Захарова, Екатерина Алексей Егоровтар, Аскалон Павлов, арый кэлин Лэгэнтэй, Олимпия, Ника, Сиэйэ уола уонна да атын биллэр ырыаһыттар киирбиттэрэ. 38 киһилээх курдук этим, судья бэлэмнэммит араас сылларга Арыйа Айдара диэн, то онтон буоллаҕына кэнники наһаа отуту таллым, онтон олох бүппэт концерт буолсу, үтүө концерт оҥоруохха наада буоллаҕа дии. Онтубуттан буолла 20 киһи таламмын 2 чаастаах программаны дьэ көрдөрөр олоробут, ол быһыгар буоллаҕына бу колледж, культура колледжын оҕолоро Күн Өркөн диэн ансамблын күүттэрэ, хомусчуттара кыттыахтара. Ол уонна буоллаҕына саамай үөрбүтүм диэн бу саамай биһи билиилээх журналист Анна Исакова уонна Георгий Белоусов кини бу концеры иилээн-саҕалаан ыытыахтара. Аркадий Алексеев бу тэрээһинтэн киирбит үбү быйыл сайын ойуур баһаардарыттан биир саамай эмсэҕэлээбит Кэбээйи улууһугар ыытан көмөлөһөр соруктаах. Кэбээйи сирэ-уота кини олоҕор туспа олус улахан суолталаах. Аны буоллаҕына бу ийэлээх Кэбээйигэ 1904 сыллаахтан сут дьылларга Чурапчылары түөрдүн иккигэ көһөрөллөр, биһи түөрдүн сыллаахха. Онно тиийэммит дьон буолбуппут тыыннаах онто атын дьэ туох билиэ баара олорум диэн кэпсиир буолара. Ону тыктаан тураммын бу акцияттан мин баһар баҕа буолла. Онто буоллаҕына да бу Сииттэ, Кальвица, Куокуй, Кэбээйи уонна Мукучу дьонугар сэргэтигэр бу концертан киирбит хаччыттан хайдама киирдэр көмөлөһө сатыыр санаалаахпын уонна саҥа дьылга бараары сылдьабын. Ону то хайдара үөрүүлээх, хөтүүлээх быһыыга-майгыга доҕор чуйарсан олоробут. Барыта биллэн олорор, чэ барытыгар хаччы наада курдук. Дьону үөрдэр баҕалаахпын. Саха киһитэ оҕуһугар олордор эрэ ыллаан барар диэн дэлэҕэ эппэттэр. Кырдьык, биһиги норуоппутугар ырыа-тойук олус чугас, тэҥнэммэт күндү. Саха аатырбыт мелодииһа тыыннаах легендата Аркадий Алексеев бэйэтин эрэ айар суолун оҥорбокко, үгүс ыччакка, саҥа саҕалаан эрэр ырыаһыттарга бэйэтин билиитин биэрэн, үөрэтэн, сүбэлээн-амалаан, саха ырыата сайдарыгар сүҥкэн улахан кылааты киллэрбитэ. Буолаары турар үбүлүөйгэ махталлаах үөрэнээччилэр кэлэннэр тоҕуоруһа мустубут үгүс көрөөччү иннигэр ааттаах үчүгэй кэнсиэри бэлэхтээри сылдьаллар. Дьону сэргэ үөрдэ сатыахханаан саха дьоно бэйэ-бэйэбитин өйөһөммүт дьэ манна кэлэн үөрэн-көтөн төһө үчүгэй талааннаах оҕолор баалларын дьэ бу концерга бу алтынньы бастакы уонна иккис күннэригэр Саха театра түөртэн уонна сэттэтэн буолаары турар икки күн хайда эрэ кэлэр кэлэн көрөллөрө-истэллэрэ буоллар бары да астыныаххыт диэн программа үрдээх үчүгэй оҥоһуллан турар. Түгэнинэн туһанан Саҥа күн биэрии редакциятын аатыттан ытыктабыллаах Аркадий Михайловичка итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Аскалон Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Аркадий Михайлович ити курдук эдэр талааннары өйөөн, олус элбэх ырыаһыты сыанаҕа таһаарбыттан онтон бары билэр буолуохтаахпыт. Аркадий Михайлович бу айар киэһэтэ ол үрдүк ситиһиилээхтик аастын диэн бэйэбит эмиэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон саха сатаабата суох биэрии күннэтэ эмиэ тахсар, тиһигин быспат 10-15 ааһыта Софья Наумова эмиэ биир талааннаах киһини кэпсиэҕэ, сырдатыаҕа. Онтон Бу Инстаграм ситимигэр олус талааннаах кыргыттар марафон уюта якыты диэн страницаҕа эһиги баттаатахытына босхо мастер-класстары эһиги көрүөххүтүн сөп. Дьиэҕэ олорор хаһаайкалар, ийэлэр, эбээлэр эһиги болҕомтоҕутугар олус элбэх мастер-класс онно ыытыллар. Онон тарбаххытын сайыннарыҥ, дьиэҕэ олороҥут сайдыҥ, оҥоруҥ, илиигитинэн үлэлээҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Үөһээ Бүлүүгэ бэйэ дьарыктаах буолуу программатыгар кыттыбыт дьоннортон биирдэстэрэ Айина Афанасьева маһы лазерынан быһан дьэрэкээн оҥоһуктары таһаарар эбит. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Аан бастаан канзаши уонна точечнай роспись техникаҕа үөрэнэн саҕалаабыт, онтон билигин лазернай станогунан үлэлиир. Араас матырыйаалы, маһы да, тимири да быһан, онно гравировка түһэрэн, ханнык баҕарар тэрили оҥорон таһаарар. Материал араас баар, тугу барытын быһар. Тимири да быһыахпытын сөп, тимиргэ гравировка түһэрэбит. В основном так фанерынан үлэлиибит, бу акрил диэнинэн үлэлиибит. Хаартысканы эмиэ таһаарабыт. Еще баайдык маннык портрет хакастахтан сөп. Любой хаартысканы еще баайдык московечный буолан таххарчу. Станок лазерный буолан нагардыыр, хайыыр, саһардар. Обязательно илиитинэн шлифовкалыйса. Бу специальный ПВА клей по дереву. Клещтииннэ маннык клейдээбит. Хүбүмүн туран хатар. Маннык элбэҕи ылахха наада, маннык элбэх наада буолар. Онно стоп сыналарынан туттабыт. Бородууксуйатын куйаар ситимин нөҥүө сүрүннээн Инстаграмҥа атыылыыр. Оҥоһуктара үксүн сахалыы харысхаллара буолар, ону тэҥэ дьон бэйэтэ тугу баҕарарын эмиэ сакаастыыр. Билигин бу били муода дии. Холобура, киһи эйиэхэ кэлэр уонна Инстаграмҥа киирэн поезтан хатын поезтыы хатыы турбатын гына бу маннык Инстаграм сирэйи сканердаан бөххө. QR-код диэн бар, онно сканировать код диэн бар. Ону холобура биһиэхэ кэлэллэр, бу маннык сканердыыллар, онно бу уже Инстаграм харайбытын бэйэтэ булан таһар. Онно киирэҕин, онно профилин көрөҕүн. Вот, бу маннык аккырыкка оҥоруохха сөп. Бу былааны хахалы харысхаллаах ключница, дьиэ кэргэн харысхала. Күлүстэрэ ханна да эппэтим. Обычно күлүс сүтэн тахарбытта дьиэҕэ ол көрдөөһүнэ буолар. Бу былааны эмиэ ключница, бу былааны краската масло диэн. Аны туох мас структурата барда бэйэтэ көстөн хаалар. Масланан да диэбитин сөбүлүүбүт. Зато масло ханлаах буолар краскаттаах. Бу былаана туохха бисерга Манна оҕуруолары хайан баран били бисеринэн дьарыктанар кыргыттар хагастылар. Главное киһи баҕарыан наада бэйэтэ. Ис сүрэхиттэн баҕарыаххытын наада, сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктанын. Биһи бэйэбит бу дьарыкпытын дьоҥҥо тиэрдэммит дьон кытта үлэлэһэн, өссө улаатыахпытын, сайдыахпытын баҕарабыт. Бэйэ дьарыктаах буолуу элбэх үчүгэйдээҕин бэлиэтиэххэ сөп. Кимтэн да тутулуга суох тус бэйэҥ фантазияҥ төһө ыраахха дылы дайарыттан эрэ сибээстээх. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Сонунуҥ диэн сонургуурдаах, кэпсээниҥ диэн кэрэхсиирдээх, өссө биир үтүө, мааны күн үүммүтүнэн күнү доҕоттор аҕыс чаас биэһэн сэттэ мүнүүтэ бу түгэҥҥэ экран иннигэр чэйдии олорор биһиги көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диэн ыҥырабыт. Онтон күн хайдах күн-дьыл бүгүн буолуой диэн ыйытар биһиги көрөөччүлэрбитигэр күн-дьыл туругун туһунан билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга сарсыарда 3-2 градус тымныы күнүһүн 6-7 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы уонна 2 градус сылаас күнүһүн 6-8 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы күнүһүн 1-3 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 3 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 2-1 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 1 градус тымныы, күнүһүн 1-6 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 7-2 градус тымныы, күнүһүн 4 1 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6-4 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы диэн этэллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы эбит буоллаҕына, күнүһүн 8-10 градус сылаас буолуоҕа. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо диэн эрэнэрэллэр. Ити курдук оттон Дьокуускай куораппытыгар чаҕылыс күн, үөрэ-көтө көрсөбүт саҥа күммүтүн, онтон билигин информационнай сулууспаҕа тылы биэрэбит. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсыарданан. Саха сиригэр бастакытын кератопластика ньыматынан эпэрээссийэ оҥордулар. Фемтолазер көмөтүнэн Москваттан сакаастаммыт донор хараҕын бүрүөһүнүн киһиэхэ олортулар. Уустук эпэрээссийэни хирург Иннокентий Белолюбскай, анестезиолог быраас Валерия Фомина ыыттылар. Республикатааҕы офтальмологическай клиническай балыыһа сүрүн бырааһа Иван Луцкан эпэрээссийэ Саха сиригэр доруобуйа сылынан ылыллыбыт саҥа оборудование көмөтүнэн оҥоһуллубутун итиэннэ мантан ыла дьон-сэргэ республика таһыгар барбакка манна куоракка оҥорторор буолуохтара диэн иһитиннэрдэ. Офтальмология балыһата дьоҥҥо маннык өҥөнү оҥорорго лицензиялаах. Онтон республикатааҕы сүрэх ыарыытын эмтиир диспансер тутуута 76 бырыһыан ситтэ. Күн бүгүн манна 160 киһи үлэлиир. Кинилэр ис-тас үлэни ситэрэллэр, вентиляциянан тардаллар. Бөдөҥ саҥа балыһаҕа кардиология уонна реанимация салаата баар буолуохтара. 15 тыһыынча квадратный метр иэннээх диспансер 105 миэстэҕэ учуоттанан тутуллар. Эбийиэги дойду хаһаанатыттан 4,5 миллиард солкуобайы тыыран оҥороллор. Хотугу эргимтэ төрүт олохтоохторо кинилэр сирдэриттэн-уоттарыттан туһанар бизнес барыһыттан өлүүлэһиэхтээхтэр. Бу туһунан Хотугу форумҥа аҕыйах ахсааннаах төрүт омук ассоциациятын председателэ этэр. Кэлиҥҥи уон сыл устата төрүт өй-санаа, үгэс, дьарык элбэх барыһы аҕалар. Онон интеллектуальнай бас билии аҕалар үбэ-харчыта омук туһатыгар эмиэ барыахтааҕын ыйаллар. Ол туһугар ханнык механизм, структура быраабы көмүскүүргэ туһаналларын өйдүөххэ наадатын этэллэр. Бүлүү оройуона Красноярскай кыраайтан биэһин төбө хороҕор муоста аҕалла. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Племенной кыыллары иитии федеральнай программа чэрчитинэн Тыымпы кооператив сүөһүтэ хаҥаата. Тиэрдээччинэн Новотаежная диэн племенной хаһаайыстыба буолар. Санатахха, бу иннинэ Архангельскай областан Холмогор боруодалаах тыһыын 100 сүөһүнү Батамай хаһаайыстыбаҕа аҕалбыттара. Идэһэҕэ диэри өссө эрдэ, онон атыыга эт-ас аҕыйах. Дьокуускайга сибиэһэй эти дьон үксэ бааһынай ырыынагыттан атыылаһар. Манна Мэҥэ Хаҥаластан, Хаҥаластан, Чурапчыттан биирдилээн киллэрэн атыылыыллар. Ынах этин мээкэтиттэн, уҥуохтааҕыттан көрөн сыана ортотунан 5-9 мөһөөххө диэри халбаҥныыр. Маны сэргэ биирдилээн лааппыга убаһа этэ эмиэ баар. Килиэтин 9 мөһөөх солкуобайтан саҕалаан атыылыыллар. Эт атыыга тахсыан иннинэ хайаан да бэрэбиэркэни ааһар диэн эргинээччилэр этэллэр. Хороҕор Мэҥэттэн кэлэр, Хороттон Чурапчыттан кэлэр. Үчүгэй эттэр. Атаак элбэх эт кэллэ тоҥорон кэһэр, онтукабытын бу эрбэтэн. Саҥарда айаннаан иһэллэр бу Мэҥэ Хаҥаластар айаннаан. Сыана таһаамай кырата бес маһа биһан, хин биир анарааҥҥылар туохтуллар була, хин биир кыра сыанаа туттарбаттар, хин биир бэйэлэригэр эмиэ сүөһүлэригэр туохтуохтар был. Хас биирдии сүөһүнү бэрэбиэркэлээн баралаллар. Уонна барыта баннык анализтаан иннээн баран биһиэхэ на продажу манна заключение берилди. Бүлүү куоратын үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатыгар хоккей куордун үөрүүлээх быһыыга майгыга арыйдылар. Ол аттыгар сыһыары спорт былаһаакката, араас эти-хаан эрчийэр тренажер таҥыллан турдулар. Онон саҥа үөрэх дьылын көрсө үөрэнээччилэр бэрт условия олохтонно. Мантан иннэ бу хоккей былаһааккатыгар оҕолор спорт атын көрүҥнэригэр эмиэ дьарыктаныахтара. Волейбол, баскетбол, футбол эмиэ манна буолуоҕа. Онтон улуустааҕы үөрэх управлениета хоккей көрүҥэ сайдарыгар оскуола коллективыгар көстүүмнэри бэлэх уунарын эттэ. Дьарыктанар оборудованиелары үөрэхтээһин национальнай бырайыак чэрчитинэн аҕаллылар. Биһиэхэ Бүлүүгэ хаһан даҕаны өссө хоккейный корт суох этэ. Үөрэн бөҕөбүт биһиэхэ оскуолатыгар хоккейный корт баар буолбутун иһин диэн. Снаряжениебыт соторунан баар буолуохтаах. Биһи эрэ буолбатах атын оскуола оҕолоро эмиэ элбэх буолан баран оонньуон сөптөр. Бу сотору эмиэ күһүн, кыһын ыйым буоллаҕына, онно хоккейный корт буолла. Ону муус кутан ыйым, муус оҥорон ыйым баран хоккей оҥоруохпут. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүмүт сарсыарданан эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон бу кэмҥэ Биэрии иннинэ эппитим, мин эһиэхэ юрист бүгүн сүбэтэ бээтин буоларын курдук рубрикабыт бар. Онон Тихон Дормидонтов биһиэхэ олус интэриэһинэй, олус туһалаах, сүбэлээх кэлэн турар. Үтүө сарсыарданан, Тихон. Үтүө сарсыарда. Дьэ бүгүн биһиги бу баантан иэс ылбыт, ипотека, кредит ылбыт дьон эмискэ суох буолан хаалар түгэннэригэр бу чугас аймахтара, оҕолоро хайдах дьаһаныахтаахтарый уонна чуолаан бу страховка туһунан эмиэ сиһилии кэпсииргэр көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу биһиги бүгүн итэтиллибитин курдук ипотеканы кредити баантан ылан баран эмискэ соһуччу киһи олоҕо уһун, ол иһин хуох буолан хаалар игин түгэннэр бааллар. Онно дьэ хайда дьаһаннахпытына биһиги бу ночоото хуох хаалабытый диэҥҥэ дьэ маннык буолар. Холобура киһи бу олохтон күрэннэҕинэ ипотеканы бастаан ылан көрүөххэйиҥ. Ипотека диэн бу уһун болдьохтоох хүүрбэлии отуттуу сылга бэриллэр бу квартира ылаарылар, ону холуокка биэрэннэр ипотека ылаллар дьоннор. Ол ипотека холобура заемщиктар диэннэр бааллар, ол аата кредиты ылбыт дьоннор. Үксүн баллаҕына бааннар икки киһини заемщик гыналлар, биирэ заемщик титульный диэн буолар, нуучалаатахха, уонна икки заемщик созаемщик диэн буолаллар. Ол аата холобура биирдэстэрэ эбит бу хиртэн күрэннэҕинэ, холобура основной заемщига күрэннэҕинэ, иккис заемщига кини основной титульный заемщик буолар. Уонна халгыы онно кредиттерин төлөөбүттэрин курдук төлүү тураллар. Онтон холобура бу кредити соҕотох киһи ылбыт буоллаҕына, уонна дьэ бу киһи эмиэ суох буолар түгэнигэр наследниктар диэннэр баалар. Ол аата киһи өлбүтүн кэннэ кини кэнниттэн хаалар кэнэҕэски ыччата, уруу хаан уруу аймахтара баар буолаллар. Олар дьэ көрүөхтэрин наада. Бу киһи бу ипотекатын ыларыгар бээтин доруобуйатын, бээтин олоҕун страховкалаабыт ту диэн. Бу информацияны боллаҕына эһиги баантан ылыаххытын сөп. Уонна бу нотариус диэн бу наследствоны дьаһайар эмиэ киһи баар, дуһанастаах киһи, онно бараҥҥыт эмиэ запрос оҥоттороҥҥут бу киһи страховкалаах туһуох туболоҕун дьаһаҕын быстах өлүүттэн игин страховкалааҕын суоҕун билэҥҥит, онно дьэ запрос оҥоттороҥҥут билиэххитин сөп. Ол гынан баран сорохтор сыыһа өйдүүллэр. Холобура киһи суох буоллаҕына, биллэн турар, кылгас кэмиһинэн бааҥҥа биллэриллиэхтээх бу киһи суох буолбутун. Оччоҕуна неустойка, штраф төлөнөрө тохтотуллар. Тоҕо диэн бу 6 ый иһигэр бу кини нэһилиэстибэтин ким даҕаны дьаһайар, бэйэтигэр дьаһанар кыаҕа суох. Ол иһин итинник бааҥҥа сэрэтии биэрэҥҥит бу неустойка ыстыраап боппуруоһун тохтотуоххутун сөп. Онтон биһи бар билэрбит курдук гражданскай кодекс этэринэн бу киһи наследстволаах буоллаҕына, бу киһи баайдаах, туоллаах, кэнэҕэскигэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бу баайа дуола барар буоллаҕына, иэһэ эмиэ барар. Ол иһин холобура ити кредиттээх, ипотекалаах дьоннор буоллаҕына, суох буолаҥалар түгэннэригэр бастатан туран бааны биллэриэххэ наада. Страховкалаах буоллаҕына 6 ый кэтэспэккэҕэ страховой компанияҕа бу страховой түбэлтэ буолла диэҥҥит тыллары оҥороҥҥут биллэриэхтээххит. Оччоҕуна бу страховой компания бу киһи страховой случайынан билинэн хаччыны бааҥҥа төлүүр. Онтон буоллаҕына дьэ бу 6 ый иһинэн нэһилиэстибэ күүһүгэр киирэр, нотариус свидетельство биэрэр. Ол гынан баран итиннэ эмиэ токкуйдаан көрүөххүтүн наада. Тоҕо диэн эһиги ким эбит баайын дуолун нэһилиэстибэлиир буоллаххытына кини иэһин эмиэ ол ылбыт сууммаҕатыгар дылы илдьэ бараҕыт. Ол иһин буоллаҕына сороҕор ол нэһилиэстибэни хаалларар, ол нэһилиэстибэҕэ киирбэт эмиэ ордук туһалаах уонна ночоото суох буолуон сөп. Онон дьэ итинник сүрдээх кэбэҕэстик, сүрдээх түргэнник буолбат дьыала. Ол иһин дьэ страховкалаах буола страховой компаниятар биллэрэҥҥит, суох буолла даҕаны бааҥҥа биллэрэҥҥит, туонна эмиэ барытын нотариуска тиийэҥҥит, туох баайдааҕын, дуоллааҕын, туох иэстээҕин барытын билэҥҥит дьэ толкуйдуоххутун наада. Ол иһин итинник сүрдээх инструменнар бааллар. Онтон ити страховка туһунан этэр буоллахха, биллэн турар билигин бааннар холобура ипотекаҕа биэрэллэригэр холуогу үксүн страховкалыыллар уонна ол хокуонунан эмиэ кинилэр ирдииллэр. Ол гынан баран киһи бэйэтин доруобуйатын олоҕун страховкалааһын биллэн турар кини көҥүл өттүнэн ол аата добровольнай буолар. Ол иһин ол гынан баран хайдыылаа дьоннор көрдөрөллөрүнэн кыра да хаччыны холобура ый аайы итинник төлөөннөр туох эбит буолар түгэнигэр итинник страховканы туһаныы баар. Онон эмиэ итини токкуйдааҥҥыт, холобура наһаа ночоото суох программалары ылаҥҥыт, итинник бэйэҕитин уонна бэйэҕит кэнэҕэс ыччаккытын араас итинник түгэннэртэн иэс харчы киирэр ходулуттан игин быыһатыаххытын сөп. Олус үчүгэй дьон билиҥҥи түгэҥҥэ холобура бу маннык түгэҥҥэ түбэспит дьоннор бааллар доуну төһө сөптөөхтүк дьаһаналлары? Аха, то биллэн турар наһаа бааллар, наһаа кэлээччилэр, то биллэн турар наһаа хойутаан кэлэллэр. Ол иһин боллаҕына холобура ити бааннар хороҕор страховой компанияҕа биллэрэбит диэччилэр, ол гынан баран эһиги эмиэ бу страховой случай буолла страховой компанияҕа эһиги этэр эбээһинэстээххит. Ол аата уонна хайыбылыанньа толоруллар, араас докумуоннары толороҥҥут. Биир хайыбылыанньатын ол страховой компания бу докумуоннары ыллым диэн туоһулуур бэлиэлээх төттөрү бэйэҕитигэр ылаҥҥыт онтуккутун дьэ бу алта ый нэһилиэстибэ арыллан күүһүгэр киириэр дылы онтуккутун дьэ кичэйэн уураргытыгар баҕарабын. Оччоҕуна холобура страховой компания тиийэҕэ бу киһи хуруогун хойутаан кэлбитигин диэн. Ол гынан барата биллэн турар онно киин дьаһаннахтарын аккаастаатахтарына биллэн турар суукка баран дьэ бэйэҕит интириэскитин көмүскүөххүтүн наада. Эн санааҕар бу страховканы туһанарбыт хөптөөх туу эбэтэр туохха биһи болҕомто уруохтаахпыт өссө бу страховканы таларбытыгар? Үксүгэр ити финансовый инструменнар уонна ити киһи бэйэтин уонна чугас дьоннорун араҥаччыланар программалар сүрдээх элбэхтэр, выгоднайдар да бааллар, ол иһин ото иһин биир киһи олоҕоһун туох баар араас буолуон сөп, ол иһин итиннэ страховкаланар ордук дии саныыбын мин. Сөп, Тихон быһасырда кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр, быһаарбыккар махтал буоллун. Инстаграм страницаҕа адвокат Дармидонтов диэҥҥэ туох ыйытыылаах буоллаххытына, эмиэ сүбэлэтиэххитин сөп. Махтал буоллун, күнүҥ ситиһиилээх буоллун. Онтон дьэ бу сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий, бүгүҥҥү күммүт хайдах буоларый? Баһаалыста гороскобу көрүөххэ. Хой. Бу күн таптыыр киһин болҕомтотун ууран, тапталын биллэрэн долгутуон сөп диэн сулустарбыт билгэлииллэр. Оҕус. Хас да хайысханан үлэлиир кыах үөскүө. Онон сибээстээн түргэнник толкуйдуур, туттар-хаптар буол. Игирэлэр. Бэйэ дьыалатын арыйар гына бүгүн күүскэ толкуйдан. Ордук сатаабатын, кыайбатын-хоппотун бүгүн чэпчэкитик кыайтарыа. Араак. Кыра кыһалҕа аайы санааҕын түһэримэ, холку буол. Күн маҥнайгы аҥарыгар ыксыыр, ыгыллар түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Ол эрэн сулустарбыт бүгүн эн диэкилэр. Онон ылсыбыккын ыһыктыма. Хахай. Күннээҕи олох түбүктэриттэн чугас дьоҥҥун, доҕотторгун, атастаргын көрсөн, ирэ-хоро кэпсэтэн санааҕын сынньат. Кыыс. Бу күн ордук бэйэҕэ күүскэ эрэн. Олоххор киһи күүппэтэх өттүтүттэн эмискэ улахан уларыйыы киириэн сөп. Онтон төрүт куттаммакка эрэ саҥаттан саҥа үктэллэри дабайан ис. Ыйааһын. Олох суолун устун аргыый наллаан биир тэтиминэн хардыылаа. Саҥа үүммүт күҥҥэ бэйэҕин анализтанарга табыгастаах күн үүммүт. Скорпион. Бүгүн өй-санаа сааһылыы таарыйа ситэриллэ илик дьиэ үлэтин бүтэрэргэ дьулус. Күүстээх үлэ кэнниттэн сылайбыккын аһардар тустаах күҥҥүн сынньалаҥҥа анаа. Охчут. Бүгүн эппит тылларын хаһааҥҥытааҕар да сытыы буолуохтарын сөп. Онон тугу эмит саҥарыан иннинэ бэйэн искэр үчүгэйдик толкуйдан. Ону таһынан бүгүн дьон-сэргэ эппит санааларгын барытын өйдөөн, истэн көмө буолуохтарын сөп. Чубуку. Өр кэмнэргэ өйгө-санааҕа хаалар умнуллубат саҥа сонун билсии бүгүн соһуччу кэлиэн сөп. Ону таһынан харчы иэс биэрэртэн ордук сэрэхтээх буол. Күрүлгэн. Доҕотторун, атастарын көмөҕө наадыйар күннэрэ үүммүт. Саҥа үүммүт күҥҥэ сүбэ-ама биэрэртэн кыбыстыма диэн сулустарбыт билгэлииллэр. Балыктар. Былааннаабыт сыалын барыта туолан, олоххо киирэригэр табыгастаах күн үүммүт. Урукку хомотолор бүгүн күөдьүйэн тахсан эккирэтэр түгэннэрэ баар буолуохтарын сөп. Олус үчүгэй, дьэ, ити курдук эһиги гороскобунан сиэттэрэҥҥит, күҥҥүт өссө таһаарыылаах, ситиһиилээх буолун. Онтон кэтээн көрөр биһиги көрөөччүлэрбит күннэтэ кэтэһэр буолуохтаахтар. Онтон бу түгэҥҥэ аҕыс чаас 12 мүнүүтэ ааста, миэхэ ыалдьыттар, Эдэр ыччаттар манна кэлэн олороллор дьэ. Бу балаҕан ыйын 21, 27 күннэригэр Казаньҥа олус үрдүк таһымнаах тэрээһин ааспыт эбит. Николай Кудринов Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет үһүс кууруһун устудьуона уонна Гаврил Гаврильев төрдүс кууруһун устудьуона бу сэрдэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Дьэ, туох тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллигит? Бу всероссийскай слет этэ. Бу сентябрь Хүрбэ биириттэн хүрбэ тохсугар буолбута. Хүрбэ хэттиһигэр буолбута. Ынырык элбэх активнай участник бөҕөтө, студеннар бары. Хэтте хүс Сэттэ участник этэ. Онно 300 волонтер бааллар этилэр. Онно плюс организатордар. Дьэ хайдах эһиги бу мантан талыллан бардыгыт? Биһи талыллан диэн заявка толорбуппут үөрэхпитигэр на участие. Онтон одобрение хорук кэлбитигэр соһуйбуппут аҕай. Хайын кэлбитэ. Онно уже бэлэмнэнэн киирэн барбыппыт. Аргайдык. Онно көтөммүт. Онтон бу форум ис хоһооно тугуй? Тоох студенттары мотивируйдуур биир платформаҕа түмэр мероприятие. Хас даҕаны хайысхалаах эбитти? Хас да хайысхалаах. Наһаа үчүгэйдик хитэ образовательный блоктарга үөрэттилэр, биһитини лекциялар, лекция ыыттылар. Ол лекцияларга оллаанан туох дьиҥ кэпсээтилэр. Бу студенческий клубтарга хайдах үлэлииргэ, хайдах проект оҥорорго, уонна бу хайдах үлэлииргэ бэйэн клубун иһигэр. Онно студеннары кытта хайдах бэйэн региоҥҥар үлэлииргэ, уонна хайдах сахалыы хайдах развивать свои навыки. Ага, сайыннары. Ага, сайыннары, сайыннарарга. Онно ото ол курдук в основном. Онно тох оонньуу им баар этэ бытта. Ол эбэтэр эһиги туох эрэ проегын кэпсээтигит да? Көмүскээтигит. Хомойуох иһин биһи проекпыт суох этэ. Биһи бу бастакы турунуубут буолар инник улахан всероссийскай масштабтаах туохха тэрээһиҥҥэ. Биһи опыт ыла көрө оҕолору кытта көрө билсиһэ. Онна тон интэриэһинэй баайбыт опсайна. Онтон бу хаһыс төгүлүн ыытыллар эбитий бу маннык Бу быһыылаах тэрээһин? Үһүс сыла. Үһүс сыла эбит. Бу сылга үһүс сыл. Эрдэттэн сайаапка чоҕуна киирэн биһиги, отон атын дьоннор, интэриэһиргиир дьоннор киирэн биэрдэхтэринэ. Кэлэр сылга уже бэлэмнэнэн, проект оҥорон, команда тэринэн баран барар. Эһи бастакытын кытыннаххыт чоҕуна. Эһи бастакытын кытынна. Отон дэ үөрэххит туһунан бу АГАТУ номнуо үһүс, төрдүс кууруһун устудьуоннараҕыт, бэйэҕит үөрэххит туһунан кэпсээҥ. Отон биһи үөрэхпит буоллаҕына студенческий клубтар диэтэххинэ подразделение элбэх. ППОС бар, студсовет, креативный молодежь бар клуба. Семьига үлэлииллэр, харчыга түһэлэн үөрэнэллэр, ырыаһыттар бааллар, үҥкүүһүттэр бааллар. Ол ол сообществолар онтон туох диэххэ хайдах хайдах продвигайдыырга үөрэннибит клубтары. Эдэр оҕолору хайдах мотивируйдуохха хэбий, аны санаалара түһэн хаалбатын гына. Бары түмсэн Көхтөөх буолаларыгар. Бо, бо, бо. Активная студенческая жизнь, лидер буоларга. Сөп. Вот. Онтон Гаврил эн бэйэҥ факультетын ханныгый үөрэҕин? Факультет лесного комплекса и землеустройства диэн. Группам землеустройство и кадастр диэн. Сир баайын үөрэтэҕит буоллаа дии. Онтон Николай? Мен боллаанан экономический факультетка үөрэнэбин, торговое дело в коммерция в АПК диэн. Үөрэҕим в основном боллаанан бу сельскохозяйственная продукцияны хайдах атыылыырга, хайдах маннык маркетинговый компания оҥорорго, производствоны хайдах наладигынарга, ото араас. Форум түгэртэн таарыйан аастахха өссө кимнээҕи кытта билистигит? Билигин онно сибээстэһэҕит дуо? Аха, сибээстэһэн Телеграм диэн приложение ынырыгын тутталлар эбит. Хаста группаҕа киллэрдилэр. Бииргэ маннык вопрос баар буоллаҕына, предложение баар буоллаҕына хуруйан иһин дииллэр. Тоҕо мероприятие буолар буоллаҕына биһиэхэ пригласительныйда ыытын диэннэр уже көрдөһө олороллор. Уонна интэриэһинэй диэн активнай баҕалар быстарыгар бэҕэн особенный баатык хайыгын чувствуйдугун. Бу пример аҕаллым Донецкай Народнай Республикаттан хаһыат, студенттар хаһыаттара. Сөп. Бу пример курдук бэйэбит вуспутугар хайырбыт туу диэммин. Бэйэҕит үөрэххитигэр маннык курдук информационнай бу хаһыат таһаардахытынаттан эмиэ үөрэх өттө барта ырдатылар буоллаа дии. Аха, дьэ уна ханнык бырайыага эһиги өйдөөн көрдүгүт, интэриэһиргээтигит? Маннык өйдөөн көрдөххө, национальный социальный тугу таарыйар проекттар быдан элбэх граҥҥа хаччыны ыллылар. Үс миллионтан тахха хаччыны граҥҥа биэрдилэр. Оҕо бөҕөтө кыайда. 12 оҕо кыайда. Ол проегы оҥороннор, көмүскээннэр уже блин реализация кэлэллэр. Всероссийскайдар бааллар, региональнайдар бааллар. Тун биһи кэлэр сылга эмиэ Проекттаах барыахпыт диэн. Проекттаах эрэнэбит. Онно өссө маннык баар этэ. Туох спикердер кэпсии олорбуттар. Аналлаан кэпсии олордохторунан биир уол у меня вопрос диэбитэ. Аналлаанан ча туох вопростааххын диэбитэ. Эһи билигин биһитини хатаан спонсируйдугут бу олорон эрэҥҥит диэбиттэр. Эчэ хөп спонсируйдухпут проеккытын защиталаан диэбиттэр. Оннук ол спикердарга таххан бараннар защиталаатылар, онно хаччы кыйдылар дии курдук. Оны местетигер. Аха, сразу местетигер бу маны кошелегын тахарды, оны кошелегынан берен кирен барды. Сохойдугу. Бен аха сохойдут, ва, хайдах ник болон хэби инде. А так, эти активист оҕолоргуттан үлэлиир наһаа үчүгэй эбит, наһаа чэпчэки эбит. Харахха толох умайан олорор дьэ өссө даҕаны инникитин араас проекттары хуруйаҥҥыт бэйэҕэ эмиэ бу туох диэн буоларый инвестор игин диэн буолара буолла дьэ Инвестор, партнердар, спонсордар, хайдах ол спонсордарга төлөлүөххэ наада, хайдах партнердарга төлөлүөххэ наада. Спонсор уонна партнер тугунан отличайся гынарын оннук диэн кэпсээтилэр. Команд 35 командалар арбыттара, бир командаға хүрбели оҕо. Араас-араас регионнартан холбоон кэбиспиттэрэ дии. Биһи кэмитен араартаалаабыттара, да командан. Онно оннук команда хегер бу бежиктаахпыт ти. Она образовательный программаға маннык уурагын киирэн иһэҥҥин стойкаҕа. Оччоҕо баллар начислесигин аллар. Ол балларынан слет бүтүүтэ активный оҕолору маннык пристарынан аҕарделээбиттэрэ. Мен ону бастакы командалар бастакы месте буоламмын туох буолатын ылан кэллим. Кыдык ситиһигит туһунан оттон тугар иһин биир стилях кэлбикки буолуо дии. Аха. Онно розыгрыш оҥорбуттара партнердар. Онно мен кыайан кэллибит. Электротехника кыайан кэллибит. Онтон компьютерный оннук маны тэриллэр, мышка, клавиатура эҥин диэбит. Хин биир хадары опыт атастаһааһын, бу дьону кытта билсээһин курдук буоллаҕа дии. Хаҥа бастыгытын тиийбит кытынныгыт. Оннотон интириһиргиир дьоннор өссө бу устудьуоннар ханна киирэн көрүөхтэрин сөбүй? Ханнык сайтка ин булу? Туох диэн бар приложение, НЛСК диэн бар эбит, приложение. Биһи бу хотуртааҕытар ол приложениены кытта билсистибит, бу сентябрьга бараары сыдьаммыт. Онно ол НЛСК диэн приложениеҕа туох ханнык проектный это проектный конкурстар көстөллөр эбит. Онно онно же ыйытыахха сөп эбит. Хайдах проект туруйарга, хайдах бу студенческий клубтар үлэлииллэрин, онно бу регионҥар ханнык студенческий клубтар баалларын, ото информация онно барта бар эбит. Онно Молодежь России диэн сайт бар. Онно регистрируйся гынан бараҥҥын, еще батык мероприятие диэни баттаатаххына маннык даталарынан көстөр. Онно любой студент, бағалаах студент заявка быраҕан почтатын прикрепляйдаан онно кэлиэн сөп. Очоҕуна инникитин эмиэ эссе хей кыттар былааннаахататын проекттарга. Кыттан булла. Кэлэр сылга уже хетинник слет НЛСК, это национальной лиги клубов, это студенческих клубов онно барарбыт диэн олох настройданан сылдьабыт, проект бэлэмнээри бөҕө сылдьабыт. Вот. Казань хайдах эбитий? Казань сылаа ардахтаата да киһи тоҥмот билигин. Ото билигин очоҕуна эһи үөрэххит дистанционно буолбатах да? Очно үөрэнэ. Аха, выпускникпын мен. Выпускниктар эмиэ очно. Аха, Сөпчөтөн Гаврил Николаевич хастиһиини өссө даҕаны бу маннык курдук проекттарга кыттаҥҥыт, бу республикабитин сайыннарар дьон буолуҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Уну күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Онтон санаппыппыт курдук бүгүн аан дойдуга сүрэх күнүн бэлиэтииллэр. Бу идэлээх бырааһынньыктаах биһиги кардиологтарга эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сүрэхпит оттон сүрүн биһиги органмыт буолар сүрэх тэбэрин тухары оттон чөл туруктаах сылдьар буолабыт. Бу Афанасий Ануфриев хайдах гынан бу күнү бэлиэтииллэрин туһунан кэлэр сюжета көрүөххэ. Сүрэх күнүн эрдэ балаҕан ыйын бүтэһик өрөбүл күнүгэр бэлиэтиир эбит буоллахтарына, 2011 сылтан күн бүгүҥҥэ диэри балаҕан ыйын 29 күнүгэр бэлиэтииллэр. Историятын туһунан кылгастык кэпсиир эбит буоллаххына, 2012 сыллаахха сүрэх быраастара бүтүн аан дойдутааҕы конгресска сыл ахсын сүрэх ыарыытыттан 18 мөлүйүөн киһи суорума суолланар диэн бигэргэтэн эппиттэр. Ол кэнниттэн бүтүн аан дойдутааҕы сүрэх федерациятын көҕүлээһининэн дьоҥҥо-сэргэҕэ киһи бэйэтин сүрэҕин харыстыыра олоҕор улахан суолталааҕын быһааран биэрэр сыаллаах бу күн халандаарга киирбитэ. Онтон Арассыыйа иһинэн бу күн сыл ахсын сүрэх харыстабылын нэдиэлэтин арыйар күнүнэн буолар. Оскуола оҕолоругар анал уроктар, ону таһынан улахан дьоҥҥо инсультаабыт киһини быһааран медицинскэй көмөнү оҥорорго анал үөрэхтэр ыытыллыахтара. Сүрэх биллэн турар күн ахсын 24 чаас тохтоло суох үлэлиир. Саамай наадалаах органмыт ыалдьыбатын туһугар быраастар субу курдук сүбэлэри биэрэллэр. Бастакынан, аһыыр аскытын көрүнүн. Углевод, ыһаарыламмыт ас, элбэх минньигэс, фастфуд киһи быарыгар уонна тымырыгар куһаҕаннык дьайаллар. Онтон сибээстээн киһи сүрэҕэ кэнникинэн ыалдьыан сөп эбит. Иккиһинэн, спордунан дьарыктанын. Сарсыардааҥҥы сэрээккэ киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Эккин-хааҥҥын улаханнык сылаппакка чэпчэки эрчиллииттэн саҕала. Үсүһүнэн, утуйар бириэмэҕин көрүн. Өр кэм сүгүн утуйбат киһи сүрэх ыарыытыттан ыалдьыан сөп. Суукка иһигэр киһи сэттэ-аҕыс чаас хайаатар даҕаны утуйуохтаах. Киһэтин утуйуох иннинэ тэлэбиизэр көрөрү, төлөпүөн туттары аччатын. Төрдүһүнэн, куһаҕан дьаллыкка ылларыман. Биллэн турар, арыгы, табах сүрэххэ эрэ буолбакка, киһи доруобуйатын туох баар органнарыгар куһаҕаннык дьайар. Онтон дьэ сүрэх туһунан аҕыйах чопчулары кытта билсиэххэйиҥ. Улахан киһи сүрэҕэ 300 граммҥа тэҥнэһэр эбит буоллаҕына, саҥа төрөөбүт кырачаан оҕо сүрэҕин ыйааһына 22 граммҥа тэҥнэһэр. Күллэххэ, үөрдэххэ киһи этигэр хаан эргиирэ сүрбэ бырыһыан түргэтиэн сөп. Кэрэ аҥар эр киһитээҕэр сүрэҕин тэбиитин ахсаана элбэх диэн учуонайдар тоһоҕолууллар. Тиһэҕэр доруобуйаҕытын харыстаан, спордунан дьарыктанын, куһаҕан дьаллыкка ылларыман диэн баҕа санаабытын этэ хаалабыт. Саҥа күнүнэн сэгэрдэр, үмүт үтүө күн эһиэхэ үтүө эрэ өрүтэ аҕаллын. Саҥа күннүүн бииргэ буолан олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ этии истиҥ эҕэрдэ. Бу кэмҥэ тэттик сонуннар истиэххэ. Республика олохтоохторо материальнай балаһыанньаларыгар сыана быстылар. Бу туһунан аһаҕас социология телеграм-каналы иһитиннэрэр. Ол курдук үбү харчыны итинникка кыттыбыт нэһилиэнньэ 12% аһыыр аска кэмчилиир эбит. 32% саҥа таҥас атыылаһартан туттунар, 34% саҥа телевизор, холодильник, мебель атыылаһаары атыылаһары ыарырҕатар эбит. 20% массыына атыылаһар кыаҕа суох, 2% саҥаны тугу баҕар атылаһаллар гар бэйэгилэрин хааччахтаабаттар эбит. Кытай Чухай куоратыгар судаарственнай тутар корпорация 112 миэстэлээх сэттэ мэндиэмэннээх отели баара-суоҕа 12 күн иһигэр туппут. Бу тутуу модульнай технология көмөтүнэн олоххо киирдэ. Отель эркиннэрэ, ол эбэтэр модуллара собуокка быһыллан оҥоһуллар, ол кэннэ тутуллуохтаах сиригэр ыскаабы хомуйар курдук таҥыллар эрэ. Бразилия олохтооҕо 23 саастаах Амарилда Силва Филью массыына быраҕыллыбыт көлүөһэлэриттэн ыттарга уонна куоскаларга анаан ороннору оҥортуур эбит. Бөх буолуоҕунааҕар туһаны аҕаллын диэн сыаллаах бу үлэтин саҕалаабыта быданнаабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ Амарилда алта тыһыынчаттан тахса орону оҥорбут. Японияҕа Шибазакура диэн сибэккиилээх саад туристар саамай сөбүлээн сылдьар сирдэринэн биллэр. Бу саады Куроки диэн кэргэниилэр төрүттээбиттэр. Оттон саад үөскээбит историята дьиҥинэн маннык. Ол курдук господин Куроки ойоҕо эмискэ көрбөт буолбут, онтон сылтаан улаханнык санааҕа баттаппыт. Кини санаатын көтөҕөөрү, чугас киһиттэн киһитин үөрдээри ойоҕо сөбүлүүр сибэккитин сытын ыларын туһугар икки сыл устата тыһыынчаттан тахса сибэккини үүннэрбит. Инньэ гынан Куроки ойоҕун настроениетын биллэрдик көтөхпүт уонна кэлин бу саад туристар сөбүлээн сылдьар сирдэрэ буолбут. Олус үчүгэй, киэркэҕэй, тупсаҕай бу маннык саад Японияҕа баар буолбут. Билигин республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эфирге сонуннар үтүө сарсарданан. Госдумаҕа бары региоҥҥа үлэлиир үрдүкү дуоһунастаахтары субъект баһылыга диэн ааттыыр туһунан сокуон барылын киллэрдилэр. Бу туһунан суруналыыстарга Федерация Сэбиэтин Конституционнай сокуоҥҥа уонна судаарыстыбаннай тутууга кэмитиэтин салайааччыта Андрей Клишас иһитиннэрдэ. Сокуон барылыгар сурулларынан субъектар судаарыстыбаннай салалталара биир тэҥ уопсай ааттаныахтаахтар. Ол курдук Российскай Федерация субъегын баһылыга уонна бырабыыталыстыба диэн ыйыллар. Ол гынан баран национальнай үгэскэ биитэр историяҕа олоҕуран регион баһылыгын аатыгар эбэн биэрии киириэн сөп. Дойду президенэ Владимир Путин үөрэх министерствотыгар учуутал хамнаһын ааҕыыга идэ таһымын үрдэтии национальнай тиһигин учуоттуурга сорудахтаата. Ону тэҥэ орто оскуола программатыгар Бүтүн Россиятааҕы театральнай, спортивнай уонна технологическай конкурстары киллэрэргэ тиһигин быспакка ыытарга эттэ. Онуоха тустаах ведомство уонна регионнар салалталара субсидияны түмэргэ варианнары тобулуохтаахтар. Эпиэт балаһыанньа уустугуран Дьокуускай куорат оскуолалара тастан үөрэххэ көспүттэрэ. Бу иннинэ сорох дьарык тохтуу сылдьыбыт буоллаҕына, билигин бары предметтэр уонна дьарыктар онлайн ньыманан ыытыллаллар. Холобура, физкультура да, уруһуй да уруоктара Zoom платформаҕа бараллар. Учууталлар дьиэҕэ сорудаҕа бэрэбиэркэлииргэ туспа бөлөх тэринэн хонтуруоллууллар, онтон оҕо үөрэх кэмигэр оскуолаҕа курдук сананарыгар уһуйааччылар кылаас иһиттэн быһа холбоноллор. Санатахха, дистанционнай үөрэх алтынньы ахсыс күнүгэр диэри салҕаныаҕа. Очнай үөрэхтээһинтэн графига кыдьык уларыйда. Ол курдук уроктар буолаллар 30 мүнүүтэ, уроктар иккардыларыгар переменалары 20 мүнүүтэлээх буоллулар. Уонна эбии үөрэхтээһиннэргэ мэһэйдээбэт гына билигин бука уроктары барытын бастакы сменаҕа көһөрдүбүт. Биһиги онтон дьиэҕэ үлэлэри төһө кыалларынан кыччата сатыыбыт. Оҕолор урокка бэлэмнэнииллэригэр компьютерга олороллоро аччыырын туһугар. Горнай Бэс күөлүгэр бүгүҥҥүттэн күн ахсын иккилии үстүү олорор дьиэлэри үлэҕэ киллэрэн иһиэхтэрэ. Дьиэлэри болдьоҕор булгуччу киллэриэхтээхпит диэн бырабыыталыстыба чилиэттэрэ иһитиннэрэллэр. Олохтоохтор тутуу былаһааккатыгар сылдьан барытын кэтииллэр, көрөллөр, нэһилиэккэ өссө учаастактарга олбуор оҥороллор, суолу тупсараллар. Ирбэт тоҥноох Саха сирин киэҥ нэлэмэн сирэ түөрдүн бырыһыана климат сылыйыытыттан сылтаан улаханнык оҕустарар кутталлаах. Мантан хайдах харыстанабыт уонна олоҕу-дьаһаҕы үлэни хайдах тэринэбит? Бу сытыы боппуруоһу бөдөҥ учуонайдар Хотугу форум иитинэн буолбут төгүрүк остуолга дьүүллэстилэр. Климаты үөрэтээччилэр кэтээн көрбүттэринэн Арктика эргин айылҕа аан дойдутааҕар икки уонна икки аҥаар төгүл түргэнник сылыйан ирэн иһэр. Итинтэн сылтаан улахан аппалар үөскүүллэр, тутуу сиҥнэр, суол алдьанар быстар. Бу экономиканы биллэрдик атахтыыр. Холобур, дьиэни-уоту тутуу ночоото билигин 77 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр буоллаҕына, 2005 сылга 5-7 триллион буолуон сөп. Ол иһин дьиэни-уоту тутууга уонна суолу-ииһи оҥорууга климат уларыйыытыгар сөп түбэһэр саҥа ньыма туһаныллыахтаах. Ирбэт тоҥмут ханна ордук реакциялыырый? Өптөөн буоллаҕына холобур ол реакциялыыр сиригэр ол улахан адьаны кээһэни олох көрүллүбэт. Өптө бастаан итинник районирование оҥоруохтаахпыт өптө. Ону оҥорбокко сылдьаммыт үрдүттэн хайдах биһиги халлаан халыйда да уонна бүтүннүү бу маннык дьаһанаҕат диэн этэр кыахпыт суох. Өптө итини оҥоро иликпит. Онтон буллаҕына итини оҥорбуппут кэннэ хас биирдии зонаҕа мерзлотная зонаҕа мууһуттан тутулуктаах, Иранна мууһуттан тутулуктаах. Ону буоллаҕына хайдах регламеннаах биһиги дьаһаныахтаахпыт диэн. Вот ити улахан вопрос. Судаарыстыбаннас күнүн чэрчитинэн хомус аан дойдутааҕы түмэлигэр уонна киинигэр саха хомустарын каталогун бастакы туома сүрэхтэннэ. Кинигэ икки сыл кэриҥэ талыллан күн сирин көрдө. Философскай наука доктора Андрей Савинов үлэ үрдүк таһымнааҕын бэлиэтээтэ. Каталог Алексей Кулаковскай хомус хоһоонугар эппит санаатын олоххо киллэрии быһыытынан сыаналаан кэлэр сылга Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэтигэр түһэрэргэ этии киллэрдэ. Бу күн өссө араас сылларга тахсыталаабыт каталогтары көрдөрөр быыстапка турда. Сонун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Саха сир информационнай сулууспаҕа иһитиннэриилэрин иһин махтал буоллун. Онтон күн киирбэт дойдутуттан Дьоппуонияттан бу Паралимпиадаттан бронза мэтээллээх биһиги киэн туттуубут кыраҕа харахтаах Степанида Артахинова дойдутугар кэлэн сынньана сылдьар киниэхэ Ньургуяна Егорова ыалдьыттаата. Привет! Кир. Россия спордун үтүөлээх маастара Степанида Артахинова икки Паралимпиадаттан боруонса мэтээли ылыар диэри кини ситиспит ситиһиитэ, спортивнай олоҕун кыайыта-хотуута барыта бу курдук дьиэтигэр ситиһии муннугар ыйанан көрдөрүүгэ турар. Холобур, дьэ кини бастакы мэтээлин 2010 сыллаахха Дьобуруопа чемпионатыттан аҕалбыт, онтон ылата бу туох баар кыттыбыт күрэхтэһиитэ, Кини кыайыта-хотуута субу курдук барыта көрдөрүүгэ турар. Холобур, дьэ бу Россия чемпионатын ылан көрөр эбит буоллахха, киһи илиитигэр Хубу курдук ыйаан көрдөҕүнэ балтараа киилэҕэ тиийиэн сөп диэн манна бу бэйкэрдэр баһаардыбыт. Оннотон бу үс бириистээх миэстэ мэтээллэрин барытын ыйааһынгалан ыйыырбыт эбитэ буоллар, арааһа үс киилэни куоһарыа эбитэ буолуо. Степанида Лондон Олимпиадатын кэнниттэн тохтоло суох ыта сылдьар биир да официальный старды көтүтэ илик. Киһи соһуйуох хас кыттыбыт күрэхтэһиититтэн барытыттан мэтээллээх эргилиннэ. Кубок Европы, Кубки мира. Саамай күүтүүлээх күрэхтэһии биллэн турар Паралимпиада. Аат-ааттаахтары суон сурахтаахтары кытта күөн көрсүүнү паралимпиецтар оруобуна 9 сыл күүттүлэр. Медалим бэйэтэ дааны ыарахан дии. Онно суола эмиэ ыарахан этэ. Биһи 9 сылы быһа бэлэмнэммиппит Паралимпиадаҕа тиийээри. Онно бэйэм даҕаны уже маны линияҕа туруппар дылы итэҕэйбэт этим. Мин бу дьэ кыттан эрэбин диэн һэр. Онтон те хүрбэ хэттис августка уже свисток тыһаабыта. Ол онно дьэ линиябар туппутум, бастакы выстрелбын оҥордум, онно дьэ кырдьык бу онньуулар буоллулар дии санаабытым. Хамсыгынан ирдэбили кытаанахтык тутуспуттар, күн ахсын анализ туттарбыттар. Степанида Паралимпиада үрдүк таһымҥа ааспытын, аһылык өлгөмүн минньигэһин бэлиэтиир. Түөрт хостоох квартираҕа олорбуттар, били интернети бараабыт хортуон ороҥҥо утуйбуттар. Кытаанах оҕус гынан баран то бир хылайар эбит. Биһиэнэ онча хонно хоммуппутун кэннэ уже ороммут хайдан барбыт этэ. Аны баҕар миэннэрэ хайдыбыта буолуо диэн сызекам кэнин көрбүтүм эбиэн это состояниета. Владимир Путины кытта көрсүһүү балаҕан ыйын 14-үс күнүгэр буолуохтааҕын 13 чыһылаҕа көһөрбүттэр. Ол күн Степанида төрөөбүт күнэ түбэһэн президенттэн бэлэх туппута. Биһи ол интеризоляцияҕа олордохпут дии. Аны ханыр этимин торт игин хебеппин да бу аатар күммэр диэн. Аны хата 13 диэбиттэригэр үөрбүтүм аҕай. Онно Кремльга ол тиийбиппитигэр бастаан помощник президента биһитин кытта көрсүбүтэ. Онтон ол кэнниттэн уопсай биһи президент Владимир Владимировичтен көрсүүһү буолбута. И онно миигин төрөөбүт күннээх эрдэлээбитэ. Валентин Юдашкин киэни платок бэлэхтээтилэр онно. Аха. Оннук этэ хаҥа тахсыбыта, онно тылын этэн хаҕалаабытын кэннэ сообщениелар кэлэн барбыттара телефоннарга. Тон хорохтор көрбүт этилэр, ха, били көрөн бараннар миэхэ кэллэ эгин дии, маны эттэхтэрэ эгин дии, онно оннук уже по очереди бары көрө сорбуттара. Массыынаны аха эмиэ биэриэхтээхтэр. Степанида Артахинова Паралимпиадаттан иккис боруонсатын аҕалла. Мэтээли дьоппуоннар 4 сыл устата 80 тонна электрониканы туттаран оҥорон таһаарбыттар. Ыйааһына да тос курдук. Паралимпиада мэтээлин түөскэ кэтэр чиэс үгүс сыллаах сыралаах үлэттэн, дьаныардаах дьарыктан, кыайыыга дьулуһууттан, киһи бэйэтин бэйэтэ кыайыытыттан тахсар. Ол сырата сылбата. Бу киилэ аҥара ыйааһыннаах мэтээлгэ олоҕун устатын тухары үрдүк ситиһиитин туоһулуур наҕараада буолан, дьиэтигэр баар ситиһии муннугар дьоһун миэстэни ылан туруо буоллаҕа. Ульяна Егорова, Андрей Сивцев, Саҥа күн. Олус үчүгэй дьэ устууну көрөн аһардыбыт. Степанида Артахинова ити курдук бэйэтин санаатын, бу Токио хайдах кыттыбытын туһунан эмиэ тэттик видеону көрөн аастыбыт. Степанида Артахинова биһи оттон бэйэбит эҕэрдэбитин сөтөгүл тиэрдэбит. Өссө даҕаны инникитин ини кыайыы көтөллөөх кэлэн сахатын норуотун үөрдэ турдун. Онтон үөрэхтээһин национальный федеральный бырайыак олоххо киириэҕиттэн тыа сирин оскуолалара сайдыы суолугар үктэннилэр. Ол курдук үөрэх хаачыстыбата үрдүүрүгэр, эргиччи сайдыылаах ыччаты иитэн үөрэтэн таһааралларыгар точка роста кииннэрэ, спортивнай былаһааккалар үлэҕэ киирдилэр. Онтон Бүлүү улууһун үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатыгар хоккейный корт арыллыбыт. Бу туһунан Александра Хабычарова кэпсиир. Үөрэхтээһин федеральнай национальнай бырайыак иитинэн Бүлүү куоратын үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатыгар хоккей корда үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Ону сэргэ манна сыһыары спортивнай площадка, тренажердар эмиэ таҥыллан турдулар. Бу площадка уратыта диэн кини хоккейнай площадка буолар кыахтаах. Вот бу бастакытынан биһиги Саха Республикатыгар оскуолаларга маннык площадканы арыйдыбыт. Бу тэрээһин барыта нацпроект образование чэрчитинэн буола турар. Биһиги 2024 сылга дылы хас биирдии республика тыа сиригэр баар оскуолаларыгар бүттүүн точки роста арыйыахтаахпыт. Оннук точка роста бу оскуолаҕа эмиэ баар. Бу олус кэрэхсэбиллээх, инникилээх дьыала. Биһиги оҕолорбут үөрэхтэрэ качествота тупсарыгар вот сыаллаах соруктаах үлэ түмүгэ буолар. Саҥалыы информационнай технологияны Оҕолор баһылыылларыгар компьютернай класстары арыйар туһунан эмиэ бу нацпроект образование чэрчитинэн быйыл сөбүлэн түһэрсэн үөрүүлээх сонунна. Саҥа үөрэх дьылын көрсө оҕо эт-хаан өттүнэн сайдарыгар үчүгэй усулуобуйа олохтонно. Мантан иннэ бу хоккей былаһааккатыгар оҕолор дьыл кэминэн спорт атын көрүҥнэригэр эмиэ дьарыктаныахтара. Ол курдук волейбол, баскетбол, футбол манна буолуоҕа. Биһиэхэ Бүлүүгэ хаһан даҕаны өссө хоккейный корт суох этэ. Үөрэн бөҕөбүт биһиэхэ оскуолатыгар хоккейный корт баар буолбутун иһин диэн. Снаряжениебыт соторунан баар буолуохтаах. Биһи эрэ буолбатах атын оскуола оҕолоро эмиэ элбэх буолан баран оонньуон сөптөр. Бу сотору эмиэ күһүн, кыһын ыйын буоллаҕына онно хоккейный корт буолла. Ону муус кутан ыйын, муус оҥорон ыйын баран хоккей оҥоруохпут. Үөрүүлээх күн улуустааҕы үөрэх управлениета хоккей көрүҥэ сайдарыгар, үөрэнээччилэргэ, оскуола коллективыгар ситиһиилэри баҕаран туран кэмпилиэк көстүүмнэри бэлэх уунна. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, бу күннэргэ үөрэхтээһин национальнай бырайыак иитинэн Бүлүү улууһун түөрт оскуолатыгар өссө естественнай науканы чиҥэтэн үөрэтиигэ «Точка роста» кииннэрэ арылынна. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Бүгүн саха сатаабата суох диэн биэриигэ Софья Наумова эмиэ биир талааннаах киһини сырдатаары хайыы-үйэ бэлэмнэнэ сылдьар 10-15 ааһыта эһиги саха сатаабата суох диэн биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон дьэ илиилэринэн оҥорор, тугу эрэ айар, тутар билигин кыргыттар кэрэ аҥардар олус элбэхтэр, оннооҕор бу үнстрүмүөнүнэн туттаннар дьэ улахан туох эрэ мебель даҕаны оҥорон таһаарар буолулар. Онтон Үөһээ Бүлүүгэ бэйэ дьарыктаах буолуу программатыгар кыттыбыт дьоннортон биирдэстэрэ Айина Афанасьева маһы лазерынан быһан дьэрэкээн ойуулаах оҥоһуктары түһэрэр эбит. Ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Аан бастаан канзаши уонна точечнай роспись техникаҕа үөрэнэн саҕалаабыт, онтон билигин лазернай станогунан үлэлиир. Араас матырыйаалы, маһы да, тимири да быһан, онно гравировка түһэрэн, ханнык баҕарар тэрили оҥорон таһаарар. Материал араас баар, тугу барытын быһар. Тимири да быһыахпытын сөп, тимиргэ гравировка түһэрэбит. В основном так фанерынан үлэлиибит, бу акрил диэнинэн үлэлиибит. Хаартысканы эмиэ таһаарабыт. Еще баайдык маннык портрет хакастахтан сөп. Любой хаартысканы еще баайдык московечный буолан таххарчу. Станок лазерный буолан нагардыыр, хайыыр, саһардар. Обязательно илиитинэн шлифовкалыйса. Бу специальный ПВА клей по дереву. Клещтинне маннык клейдээбит. Хүбүмүтэ туран хатар. Маннык элбэҕи ылахха наада, маннык элбэх наада буолар. Онно стоп сыҥаларынан туттабыт. Бородууксуйатын куйаар ситимин нөҥүө сүрүннээн Инстаграмҥа атыылыыр. Оҥоһуктара үксүн сахалыы харысхаллара буолар, ону тэҥэ дьон бэйэтэ тугу баҕарарын эмиэ сакаастыыр. Билигин бу били муода дии, холобура, киһи эйиэхэ кэлэр уонна Инстаграмҥа киирэн поезтан хатын поезтыы хатыы турбатын гына бу маннык Инстаграм сирэйи сканердаан бөххө. QR-код диэн бар, онно сканировать код диэн бар. Ону холобура биһиэхэ кэлэллэр, бу маннык сканердыыллар, онно бу уже Инстаграм харайбытын бэйэтэ булан таһар. Онно киирэҕин, онно профилин көрөҕүн. Вот, бу маннык аккырыкка оҥоруохха сөп. Бу былааны хахалы харысхаллаах ключница, дьиэ кэргэн харысхала. Күлүстэрэ ханна да эппэтим. Обычно күлүс сүтэн тахарбытта дьиэҕэ ол көрдөөһүнэ буолар. Бу былааны эмиэ ключница, бу былааны краската масло диэн. Аны туох мас структурата барда бэйэтэ көстөн хаалар. Масланан да бүтүн хәрлэбит. Зато масло ханлаах буолар. Краскаттаах. Бу былаана туохха бисерга Манна оҕуруолары хайан баран били бисеринэн дьарыктан кыыттар хагастылар. Главное киһи баҕарыан наада бэйэтэ. Ис сүрэхиттэн баҕарыаххытын наада, сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктанын. Биһи бэйэбит бу дьарыкпытын дьоҥҥо тиэрдэммит дьон кытта үлэлэһэн, өссө улаатыахпытын, сайдыахпытын баҕарабыт. Бэйэ дьарыктаах буолуу элбэх үчүгэйдээҕин бэлиэтиэххэ сөп. Кимтэн да тутулуга суох тус бэйэҥ фантазияҥ төһө ыраахха дылы дайарыттан эрэ сибээстээх. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Дьокуускай куоракка уонна чугас эркиҥҥэ бу талааннаах дьоннор баар эбит буоллахытына саха ыстаабата суох диэн аккауҥҥа, инстаграмҥа эһиги бэйэҕит сайаапкаҕытын ыытыаххытын сөп. Оччоҕуна биһиги устар бөлөхпүт эһиэхэ тиийэн хайаан даҕаны эһи тускутунан сырдатыаҕа. Онтон санатабын, бүгүн 10 чаас 15 мүнүүтэҕэ саха ыстаабата суох биэриигэ Софья Наумова кими сырдатар эбит, ким туһунан кэпсиир эбит кэтээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон дайар сахалар айар бөлөх быйыл өрөгөйдөөх үбүлүөйэ бу айар бөлөҕү билбэт дьон суоҕа буолуо. Аркадий Михайлович Алексеев бу Саха Республикатын киэн туттар биһиги чулуу ырыаһыппыт, ырыа айааччыта эдэр талааннары өйүүр. Оннотон бу бөлөх туһунан сиһилии Аскалон Семенов кэпсиир. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа Аркадий Алексеев салайар Дайар сахалар айар устуудьуйата быйыл тэриллибитэ 30 сылын үөрүүлээхтик бэлиэтээри сылдьар. Бу сыллар усталарыгар ытык киһибит Аркадий Михайлович уһуйуутунан-такайыытынан күүстээх өйөбүлүнэн бииртэн биир ааттаах-суоллаах ырыаһыт улахан сыанаҕа тахсан бар дьон тапталын ылбыта. Ол хаҕана эстрада диэн саха эригэр өйдөбүл да буолуо. Ол үөрэн айдаммын дьэ ол арахпаккабын аан дойду ааттаахтарын барыларын көрбүтүм. Холобура, Дакс Дакс диэн японскай ансамбль, уонна американецтар, поляктар, социалистическай государстволар. Мин грузиннары уонна ордук поляктары сөбүлүү көрбүтүм. Горькай аатынан паркаҕа биэһин хачын төлөөтүн донно киирээн, онно онтон арахпат этим. 1909 сылтан саҕалаан номнуо Дайар сахалар диэн ааттаах туспа айар бөлөх тэриллэн бэрт ситиһиилээхтик үлэтин саҕалыыр. Олор ахсааннарыгар Раиса Захарова, Екатерина Алексей Егоровтар, Аскалон Павлов, арый кэлин Лэгэнтэй, Олимпия, Ника, Сиэйэ уола уонна да атын биллэр ырыаһыттар киирбиттэрэ. 38 киһилээх курдук этим, судья бэлэмнэммит араас сылларга Арыйа Айдара диэн, то онтон буоллаҕына кэнники наһаа отуту таллым, онтон олох бүппэт концерт буолсу, үтүө концерт оҥоруохха наада буоллаҕа дии. Онтубуттан буолла 20 киһи таламмын 2 чаастаах программаны дьэ көрдөрө олоробут, ол быыһыгар буоллаҕына бу колледж, культура колледжын оҕолоро Күн Өркөн диэн ансаамбылын күүттэрэ, хомусчуттара кыттыахтара. Ол уонна буоллаҕына саамай үөрбүтүм диэн бу саамай биһи билиилээх журналист Анна Исакова уонна Георгий Белоусов кини бу концеры иилээн-саҕалаан ыытыахтара. Аркадий Алексеев бу тэрээһинтэн киирбит үбү быйыл сайын ойуур баһаардарыттан биир саамай эмсэҕэлээбит Кэбээйи улууһугар ыытан көмөлөһөр соруктаах. Кэбээйи сирэ-уота кини олоҕор туспа олус улахан суолталаах. Аны буоллаҕына бу ийэлээх Кэбээйигэ 1904 сыллаахтан сут дьылларга Чурапчылары түөрдүн иккигэ көһөрөллөр, биһи түөрдүн сыллаахха. Онно тиийэммит дьон буолбуппутун онто атын дьэ туох билиэ баара олорум диэн кэпсиир буолара. Ону тыктаан тураммын бу акцияттан мин баһар баҕа буолла. Онто буоллаҕына да бу Сииттэ, Кальвица, Куокуй, Кэбээйи уонна Мукучу дьонугар сэргэтигэр бу концертан киирбит хаччыттан хайдама киирдэр көмөлөһө сатыыр санаалаахпын уонна саҥа дьылга бараары сылдьабын. Ону то хайдара үөрүүлээх, хөтүүлээх быһыыга-майгыга довар сүөрсэн олоробут. Барыта биллэн олорор, чэ барытыгар хаччы наада курдук. Дьону үөрдэр баҕалаахпын. Саха киһитэ оҕуһугар олордор эрэ ыллаан барар диэн дэлэҕэ эппэттэр. Кырдьык, биһиги норуоппутугар ырыа-тойук олус чугас, тэҥнэммэт күндү. Саха аатырбыт мелодииһа тыыннаах легендата Аркадий Алексеев бэйэтин эрэ айар суолун оҥорбокко, үгүс ыччакка, саҥа саҕалаан эрэр ырыаһыттарга бэйэтин билиитин биэрэн, үөрэтэн, сүбэлээн-амалаан, саха ырыата сайдарыгар сүҥкэн улахан кылааты киллэрбитэ. Буолаары турар үбүлүөйгэ махталлаах үөрэнээччилэр кэлэннэр тоҕуоруһа мустубут үгүс көрөөччү иннигэр ааттаах үчүгэй кэнсиэри бэлэхтээри сылдьаллар. Дьону сэргэ үөрдэ сатыахханаан саха дьоно бэйэ-бэйэбитин өйөһөммүт дьэ манна кэлэн үөрэн-көтөн төһө үчүгэй талааннаах оҕолор баалларын дьэ бу концерга бу алтынньы бастакы уонна иккис күннэрэ Саха театра түөртэн уонна сэттэтэн буолаары турар икки күн хайда эрэ кэлэр кэлэн көрөллөрө-истэллэрэ буоллар бары да астыныаххыт диэн программа үрдээх үчүгэй оҥоһуллан турар. Түгэнинэн туһанан Саҥа күн биэрии редакциятын аатыттан ытыктабыллаах Аркадий Михайловичка итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Аскалон Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Быйыл доруобуйа сыла биллэриллибитэ, маныаха доруобуйабыт чөл буоларыгар биһиэхэ кыра эрдэхпититтэн классическай музыка олус туһалаах дииллэр. Киһи эмоциятын арыйар, уоскутар, сырдыгы кытары ситимниир. Ол курдук Василий Босиков аатынан Дьокуускайдааҕы музыка үрдүк оскуолатыгар Дая Барашкова ыалдьыттаата. Василий Босиков аатынан Дьокуускайдааҕы музыка үрдүк оскуолатын киэҥ саалатыгар арфа алыптаах дорхооно дууһаны таарыйан киһи кутун куйаар эйгэтин кытары ситимнииргэ дылы. Уус Алдан Бороҕонуттан төрүттээх Саргылана Аммосова музыка үрдүк оскуолатын иккис курсун устудьуона. Музыка режими ис сүрэхтэн тахсар иэйиини дьаныардаах дьарык ирдиир диэн бэлиэтиир. Например, сарда хэттэҕэ тураммыт суунан тараанан уже аҕыстан саҕалаан дьарыктанабыт. Аҕыстан хаһан занятиебыт буолуор дылы, например, биһиэнэ уонтан буолар. Онон ол уоҥҥа дылы уже дьарыктанабыт. Онтон ол занятиеларбытыгар барабыт. Онтон эбиэттиибит, онтон эмиэ кэлэммит дьарыктанабыт. Онно күҥҥэ үстэ дьарыктанахпыт үс чаас буолуохтаах. Оннуга быдан маннык толору хатыыбыт үс чаас быдан барытын. Арфаҕа ньурга булаана маннык быдан маннык ис санааҕын киирэҥҥин ис санааҕын биэриэхтээх инструмеҥҥа. Ото маннык барыларыгар оннук. Но маннык мин быдан эмоцияҕын дьоннорго тиэрдиэхтээххин бу инструмент через арфанан Сахаттан бастакы идэтийбит арфистка, Саха АССР үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Лидия Павловна Новгородова олоҕун анаабыт инструменыгар хаһыс эмэ көлүөнэ ыччаты үөрэтэр. Арфа курдук сэдэх инструмент дууһа дириҥин, иэйии күүһүн, алыптаах дорҕоон нөҥүө истээччилэргэ тиэрдэр диэн бэлиэтиир. Биһиги туох кыралары холобура детский сад Хэтэлээхтэр иһин кэлэн приемҥа барытын көрөр буоллахпыт. Ким хайдах тохтууру илиитин атаҕын бээлэрэ ырыа ыллыыллар, бээлэрэ тохтууллар, ритм иһин барытын көрөҕүн. Сразу оҕо аһыллыбат. Именно биир-икки сыл үөрэнэн баран уже тохтуур. Баҕар дьарыктанан иһэн хөбүлээбэккэ баран оннук да буолааччы. Потом үс-түөрт сыл үөрэнэн баран уже аһыллан дьэ хөбүлээн олох просто дууһатыттан оннук эмиэ баар. Уон час буолара ровно 9 мүнүүтэ хаалла. Бу кэмҥэ, бу түгэҥҥэ оттон саҥа күннүүн бииргэ буола олорор көрөөччүлэргэ эһиэхэ эҕэрдэ. Үлэҕэ, үөрэххэ үктэнэр биһиги көрөөччүлэрбитигэр аттаммыт дьоҥҥо эһиэхэ эмиэ 30 киһини баҕарабыт. Бу түгэҥҥэ миэхэ ыалдьыттардаах олоробун. Бу Үүнэр көлүөнэ тыйаатырын артыыстара Екатерина Хоютанова уонна Сахаяна Вырдылина бу сырда миэхэ үөрэн-көтөн мичилийэн ыалдьыт буолан кэллилэр. Дьэ, бу Уһук Илин театрдар фестиваллара Хабаровскайга ыытылынна. Ол туһунан сиһилии кэпсээҥ уонна туох ситиһиилээх, туох көрүүлээх кэллигит? Баһаалыста, ким саҕалыыр? Биһиги бу 16 16-тан 25 чыһылаҕа дылы Дальний Восток театрдарын фестивалыгар баран кыттан кэллибит ситиһиилээхтик. Онно 15 театр кытынна, уопсайа холбоон, араас куораттартан. Онно бу хаамай биһиги ситиһиибит диэн критиктар, биэс критик биһиги спектакльбитин сэҥээрэн, биһиэхэҕэ эрэ диплом биэрбиттэрэ биһиэхэ диплом олохтооннор. Бу фестиваль буллаана конкурснай буолбатах. Просто тиэҥҥин спектакль көрдөрөҕүн, опыт атыстаһаҕын, мастер-класстарга сылдьаҕын. Хаһыс чыыларга буолбутай? 16-тан 25-ке дылы. Тоҕус күнү быһа спектакль бөтүн көрдүбүт, мастер-класстарга сырыттыбыт. Онтон ол закрытияҕа критиктарбыт тахсан бараннар анал бириис олохтоотубут диэбиттэрэ биһиэс олох соһуйуу бөҕөтө. Онтон три сестры Республика Саха Якутия диэбиттэрэ олох. Соһуйдугут, Соһуйан, кэтэспэтэх буллахпыт диэн. Дьэ, онтон бу фестивальга хайдах билэҥҥит бардыгыт? Ким ыҥырыынан дуу, эбэтэр хайаапканан дуу? Хайаапканан. Биһи театрбыт салалтата заявка ыыппыт этэрдэ. Ол онно бээлэрэ ол фестиваль тэрийээччилэрэ ол заявкабытын одобри гынаннар биһини ыҥырбыттара. Бу иллэрээ сыл былырыын барыахтаатыбыт сөп. Иллэрээ сыл быллаана Покуда жива любовь диэн спектакльбит баран кыттан кэлбитэ. Онтон былырыын бу туристарынан барыахтаатыбыт. Онно пандемия буолан барбатахпыт. Ол иһин быйыл буолла. Бу иккис төгүлүн хаандыы тыллар фестиваль. Сөп. Онотон репертуаргытын игин ити три сестры диэннэн баран кэллигити. Аха. Төһө Аха, төһө же бу сеңәреллер эбиттерий? Спектакль кэнниттэн маннык бары кэлэллэр. Биле сахалыы онньотохпутчу биһиги. Синхронный переводтаах онньооппут, оны бары кэлэ кэлэллэр. Даже перевод таҕынан аата хуохабит маннык барыта өйдөнөр, барыта туох иҥин диэннэр дөлбү биһирээбиттэрин туһунан биллэрбиттэрэ. Олус үчүгэй дьэ атын дьэ регионнар хайдах ханнык испиктээкили туруоран көрдөрөллөр эбиттэрий? Аха, биһиги көрбүт спектакльларбыт «Опасные связи», «Тартюф», «Вафельное сердце». Это үксүн бириэмэлээх буоллахпытына барытыгар барыммыт көрө сатыыбыт. Хорохтор буллаана маннык тэҥинэн турар буолан хаалаллар этэ. Чаһыытынан ол иһин ханныгы сэҥээрэр э көрүөхпүтүн баҕарарбытын баран көрөр этибит. Олох атын туруору атын артыыстар били нуучча артыыстара оонньуулар буллаа дии. Ол иһиттэн биһиэхэ уже барыта атын баайдык көстөр. Сонун. Сонун, аха. Сөп. Онтон дьэ үүнэр көлүөнэ быйылгы театральнай сезонун хаһан арыйары уонна туох дьэ саҥа премьералар баар буолуохтарай? Биһиги театрбыт бу кэлэр ый бастыы күнүттэн театральный сезоммутун арыйаары олоробут. Юбилейный театральный сезоммутун. Ону бастакы чыһылаҕа Кыһыл ойуун диэн спектаклынан арыйаары сылдьабыт. Ол кэнниттэн премьера буолуохтаах «Всем, кого касается» диэн октябрь бүтүүтэ. Олус үчүгэй дии. Билиҥҥи туругунан төһө артыыс баарый дьэ ким эрэ билиннэ дуу, хаҥа оҕолор кэллилэр дуу? Аха, икки саҥа кыыс кэллэ. Агикина бүтэрбит кыргыттар. Сөп. Дьэ Сахаяна хаһан кэлбиккиний бу театрга? Мин театрга үлэлээбитим быйыл уже ахсы сезонум. Ахсы сезоммун арыйдым. Хэтте хыл толору үлэлээтим. Мин тохсус сыл. Дьэ хассырдаҕытын бу хассырдатыны артыыстар хайдах көрсөллөр, хайдах хаҕаланар эһи күҥҥүт? Репетицияттан хаҕаланар. Хассырда тоҕустан уонтан үлэбитигэр кэлэбит. Репетициябыт хаҕаланар. Онно оннук репетицияттан репетиция киһээҥҥэ оннук репетиция. Бүттүбүт даҕаны театрбытыгар сүүрэбит. Кыһыл репетицията буолар. Дьэ уоннатон атын дойдуга сылдьан кэлбитчэ кэлбит буолаҥҥын оттон бэйэҕит эмиэ туох эрэ интэриэһинэйи көрбүккүт буолуо. Онтунан кэпсээн. Отон уопсайынан маннык эбит атын дойду театрдара били уже современный туохха барбыттар эбит. Барыта маннык саҥа туруоруу, уларыйыы тэлэрии курдук аха. Ол иһин көрөргө дөлбү интириэһинэй баҕайы. Туох атын дөлбү хаҥа приемнар тутталлар эбит, уоту күөһү араастаан тутталлар эбит. Хороҕо зрителлэри буллаана наоборот сыанаҕа олордоллор эбит. Онник элбэх приемнаахтар эбит. Ол интириэһинэй баайы көрөргө. Биир спектакльга вафля статылар. Ты. Я ну көрөн барам. Ай ты вафля надо всех бардым. Онтон ти холобура ити эмиэ телевизионнай били вариаҥҥа эмиэ холобура сыаҥка курдук оонньоон эмиэ көрдөрөллөр дии. Холобура ити атын каналларга ити Уральский пельмени диэн киһи олоҕуттан быһа тардыылар ити эмиэ киһини интэриэһиргэтэр аҕай дии. Итинник киин эксперименин оҥорон холобура көрүөхүтүн баҕараҕыт. Отон баҕарабыт. Уонна бу билигин буолаары турар премьерабыт всем кого касается иммерсивный буолуохтаах этэ. Биһигини кытары маннык оҕолор тэҥҥэ сылдьаннар көрүөхтээхтэр гин этэ. Онтугайбыт билигин токуйдана сылдьар. Уонна Биробиджаҥҥа барыахтаахпыт 4 октября большие гастроли. Онно «Золотой рыбка», уонна «Мой маленький бог» спектакльнан барар. Онтон бу холобура премьера туруоруута төһө хыраны эрийэрий холобура? Саҥа премьера спектакль тахсыыта төһө ыралаах буоларый? Ынырык булаа дии. Ынырык улахан сыраттан үлэттэн тахсар булаа дии. Хас эмэ хас эмэ хорох туохта хыры хыллаан дии курдук бастаан ааҕан, үөрэтэн, ырытан баран онтон уже репетициялаан үлэ бөҕөнү эрэйэр буллаа дии. Сцена туруоруута, костюме, грима барыта. Хүүн, образ булааһын. Үүнэр көлүөнэҕэ эһиэхэ бу спектакльлэргэ анаммыт буолан үксүн оттон хин биир бу оҕоҕо чугас буоларга, оҕону культура, бу спектакль, театр эйгэтигэр сыһыарарга сүрүннээн болҕомто уурарга буолуо дии. Онтон бэйэҥ холобура бу ханнык спектакль ордороҕуну? Бэйэҥ бу оонньуур оруолларгыттан. Оннук диэн хуох булар. Ханнык даҕаны артыыс мин бу оруолбун бу хаама сөбүлүүр оруолум диэбэт. Биһи оруолбут элбэх. Олору буллаҕына барыларын бииргэ таптыыбыт. Вот биир даҕаны ханнык да оруолу чорбоппоппун. Ээ, сөп. Дьэ, Екатерина Сахаяна бу Хабаровскай курдук ыраах ирдэн, улахан фестивальтан бу үчүгэй баай ситиһиилээх кэлбикиттэн эһиэхэ тон эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Өссө даҕаны инникитин элбэх премьераҕа премьера баар буоллун, спектакль баар буоллун, оннотон оруолларгыт өссө даҕаны арыллан, чочуллан элбэх ситиһиилээх буоллун. Сарсыарда кэлэн үөрүүгүтүн үлэстибикитэр эһиэхэ махтал буоллун. Өссө даҕаны ситиһиини баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыарда аҕыс чаастан 10 чааска диэри миигин кытта бииргэ буолбуккутугар махтал буоллун. Сарсын Аскалон Семенов уонна Люда Архипова эмиэ иһини кытта 2 чааста бииргэ буолуохтара. Бииргэ буолаарыҥ. Көрсүөххэ диэри.